Bawipa nih vancung pennak thawngṭha ai hrawm kho ṭhan dingin a kan zaangfah a kan dawt caah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing zong tampi nan rak chuak. Nan Khrihfabu hi Pathian nan duh ngaingai zeicahtiah Khrihfabu tampi kan kal i an member a tam ning le Khrihfabu pumhnak chung i biakinn chung i a chuakmi hi an i keih lo. An chim tikah member an tam taktak sinain crusade kai mi an tlawm tuk. Ai pum mi an tlawm tuk. Nan nih hi nan chim ning rup bantukin nan tam ngai te ka ruahnak leng si. Bawipa ṭha tuk. Bawipa nih nan Khrihfabu ah a lam tampi in Pathian a sinak i langh sehlaw tutan zong ah hin pianthar lawng ah za lo, nun tampi cawn a hau, ralring tein Khrihfa cu nun a hau, thathut ngah lo, Bible rel zong thathut a ngah lo, thlacam zong thathut a ngah lo, rianṭuan thathut a ngah lo bantukin Pathian lei ririm ah vancung pennak kan kawlnak ah hin thathut a ngah lo, lungfak in kawl peng a hau timi kan cawnmi vialte hi a cheu upa lungfim deuhmi le Pathian a duh taktakmi nih, thluachuah hamzia thiammi nih nan rak co cuahmah lai i nan taksa nih damnak a hmuh lai, nan thinlung nih damnak a hmuh lai, nan thlarau nih damnak a hmuh lai. Nan fale caah thluachuah tampi Bawipa hal hau lai lo. Amah nih nan fale thluachuah ai pek ai theih tuk. Nu le pa chimh ngai lomi duh pomi cu nan fale zong kha nanmah bantuk an si lai ka philh hlah u. Cun tuzan ma maw, thaizing ah maw, minung nan tam deuh tikah nu le pa kong kan cawn te lai, na lung a fiang chinchin te lai, nu le pa ralrin hauh khawh ning mu. Le tuzan tuchun ah cun zeidah kan i hrawmpi lai kan ti siah cun, mi piangthar tampi Khrihfa simi hna hi, khamhnak co cangmi hna hi zeiruang ah dah kan chan a tawi tuk? Zeiruang ah dah cancer kan neih? Zeiruang ah dah thitum thikai kan neih? Zeiruang ah dah kan thinlung a dam lo, kan thlarau dam lo, kan zawt? Inn ṭhapi kan nei ko nain zawtnak he zeiruang ah dah kan um? Kan piangthar fawn. Ṭha tein ruah. Ahohmanh a zaw cian kan chuak lo. A vanchiami nu le pa tuahsernak a hang kha tukmi, a rak luangmi, an fale a chuakmi a dam lomi cu chia ko. Asinain atu ka chim duhmi cu piangthar ciami cancer zawtnak nei cian kan chuak lo i si chu bipu sipu nei cian homan kan chuak lo. Thitum nei cia, thikai nei cian kan chuak lo. Zei ruang ah dah kan neih? Pathian nih minung hi a thiang thlarau biakinn si dingin biakam hlun kin a rak timlam cang. A rak timlam cang i kan Bawipa Jesuh Khrih zumhnak in kan van cohlan bak khan kan pum cu thiang thlarau biakinn ai cang cang. Cu thiang thlarau biakinn simi cu ning lo le cang loin kan hman caah a herh lo tiangin cite kan ei, a herh lo tiangin rawl kan ei, a herh lo tiangin sa kan ei, na pum nih celh ti lo. A cheu nih zoh law, khaini a hmawmmi kunpawng timi khi a hmawmmi pawl khi zoh law, hi na thluak man in tuak hau cu. Ṭhathnemnak a nei lomi zawtnak lawng te. Khaini le kunpawng na hmawm peng ko si ahcun an lut lai i na pum chungah khan rian an ṭuan caah khan na pek na tuh ṭhan hlan lo cu a kai an peng. Kum 50 pa uan cin na phak tikah cun kunpawng le khaini nih a chuahpimi zawtnak paoh na nei lai. Alcohol, zu, na din lengmang, na din lengmang i na body a phianh dih, na kutdong tiang, na samfang tiang a phianh dih caah an ka nih an peng. Zu na toih hlan lo cu ei an duh peng. Zu nih a chuahpimi zawtnak paohpaoh nei te lai. Kum 50 hrawng thlin tikah. Tuak law, na thluak nih ti a herh. Na hmur tiang nih ti a herh, na tin tiang nih ti a herh. Nikhat ah ti a dur hi cu dur a lianmi pathum tel, pali tel, a der bik pahnih tel din ding a simi hna duh lo riangmang i mu zu hna din rih cu a te nau tukmi hmuh ning. Chiatserhnak zu zohhmanh, zu kong hi mi tam tuk ka cawnpiak hna. Zu Genesis in Biathlam tiang zu nih zeidah a ṭuanmi si? Zu ding mi nih zeidah chuah? Nu le va sualnak chuahpi, chiatserhnak chuahpi, zawtnak chuahpi, lungminak chuahpi, ralsungnak chuahpi, taklawng ihnak chuahpi. American hmanh ah hin tuak law, England mipem pawl nih England ram ah Pathian freedom tein an biak khawh lo caah hika an rak ra i a kih tuknak hmun si a zun ding. Hi chim ahcun a tam tuk. New York chaklei i a zingdai York hrawnghrang khi mu Kali hrawnghrang khi ka rak hi keimah zong ka rak um bal. Ka hrawnghrang vialte khi Mirang nih khua an rak tlak hmasa nak si. Ka khin zu an rak ding cu a zatawk te zu din hi cu a poi lo an ti i an rak doh. Pastor te zong nih an doh. An ti ka khan cu minung cungah hi na nawhnak chuahpi rih lo, pressure pe rih lo. Asinain a zatawk din cu a poi lo timi nih khan lam cungah tomtom in accident tonnak a hmuhter cang hna. Pastor a cheu nih thi tiang in zu an doh, an doh kho ti lo. Atu American nih zu hi kan ral lian ngan kan tei khawh ti lo mi zu an ti. Zei cuang zei ruangah lam cungah nungak tlangval a tomtom nih khan lawi pa lawi pa an thi. Khakha cu chia ko usih. Cucaah na kedong tiang in, na thin tiang in, na kal tiang ti pek peng an hau mi ti din duh lo riangmang i chantawinak zu, chantawinak khaini. Zo pa le hna khaini hmawm mang mi cu nan fale kha hmawm ve ko hna seh ci hna hlah u, nan ningzak lo maw? Milai ka piang thar ve ti hi nutung pipi nih khaini hna hmawm, na va zong hmawm ko seh, na fale zong hmawm ko hna seh si hna hlah, na ningzak lo maw? Kan miphun hi zia kan thluak kan tuak lo. Mah vial nih tuah, ka fale nih tuah hna la seh, thianghlim te um duh hna seh timi cu hruh phun khat si cu khakha. Ka khaini nih vancung kainak a ka dawn lo. An dawn lo. Na zaw te lai, na tar le na ngor te lai cu. Thitum, cancer tiang na nei lai cu. Mi tampi ka piangthar ti, pianthar lawng a za lo. A cheu kan lungput chia tuk, kan tuahsernak chiat tuk tikah atu Bible ka kal hlan deuh mu. Zei ruang dah na tuahsernak Bawipa nih thluachuah a pek duh lo ti zong na thei lo cu. Zei ruang dah ka thlacamnak Bawipa nih a ka leh lo, zei ruang dah ka thinlung a dam lo, ka thlarau dam lo, na kawl lo cu. Pianthar lawng a za maw? A za lo. Mi piangthar Bawipa lung a fahtermi kan tam tuk hi. Kan tuahnak nih, kan chimnak nih, kan aunak nih, kan zuk kan hmawmnak vialte nih tuak hmanh, tuak hmanh. Atu hi live nan thla a ṭha ko. Zo Rohming Liana Mizoram i a lar bak mi thlarau ta tampi tlai mi i tong bak si kan i phomh lak timi cu a thi cang. Zeiruangah amah nih cun Paul nak hmanh in phungchim ka thiam deuh ai ti si ko lai eh. Jonah bantuk Pathian hman mi cu a hmannak tampi ko lai. Asinain Canadian ka kal lio ah khan pastor pa nih a ka chimh cu Roming Lian cu kuak a zu tukmi a si caah kuak ka van zuk ka van zuk i thawngṭha ka chim ahcun chim ding a chuak tuk a ti ti cu. Cu bantuk minung cu Pathian nih a nunnak hrawh lai. Zeiruangah Pathian bia kan zei rel lomi hi kan Pathian um i Pathian kha kuak van zu tiah kuak a toih pengmi zumh awk tlak lo, zohchun awk tlak lo evangelist. Cu ruangah a kum no te thi za rih lo, kuak nih a chuahpimi zawtnak paoh a chung ah khat i tuan te ah thi ve. Amah ruangah Mizoram vialte khi an ka khat lakin zeidah sathi ei bang zeidah si hmawm khaimi kha a kuya sak lo ma hi zat an khai cu biakinn chulak chung chung lu lai ah khin an kuak an hlonh ta, an khai ni hlonh ta. Biakinn hi Pathian umnak si lo, Pathian thangṭhatnak hmun a si. Pathian cu a duhnak um ko nain a biakinn thiang taktak cu hika pei si ko cu. Zamang hi khi khuazei khua dah si, khua ring tlang si. Siamang hi cu Laipa ka theimi ah hin khamhnak thawng cu chim cu a thiam cim bak si. Bia hi a cik a tan a chim ning sini lawyer bak si ko. Asinain camping voi hnih ka kai le amak lolo khi si. Thlantlang rongrang ah kan rak uar tuk. Le thlarau tlau tam tuk a tlaih. Asinain khaini ai phiat kho bak lo. Kuak ai phiat kho lo hrimhrim, a thin a tawi ni cen bak si. Thantlang cu sau tuk rak um le aw. Pingpong tuk zong ah khin ti. Atu zong hi amah nih rak ngai sel ka duh ngai. Ka saza ci si, ka uar tuk mi si. Ma siam hi cu. Pingpong tuk zong ah a sung ah a sung ah cun ngol duh ti lo. Zero a tei hna la lo duh cang. Ka pu uk hi kai ka pu uk ka timi cu Sia Lian, Sia Ti Lian Thang i a pa khi ka pu uk ka ti mu. Ka pu uk khi a rak tar cang cu aw. Sia Mang hi te pawl bian khi ti thial mi kha khing ti suk lo ma ani ka zong an a sung ah cun ngol duh ti lo thin hang. Mah ka kha zin siapa ma hi khai ni na hmawm peng kuak na zuk lengmang an ti tikah hin vancung kai nak ding ah ka dawn lo ti ko. Hlan lio ah kan pale pawl kha mawhchiat awk an ṭhat ve lonak cu an theihmi tiangte kan cawnpiak. Atu i vancung pennak kan timi vialte, nuncawn kan timi vialte, pumdamnak kan timi vialte an rak thei ve lo i mipiangthar zawtnak nei an si dih. Zamang hi zong a no te ko nain atu a chung ah zawtnak a khat. Kan hnung a rat lio kha nu a chung ah zawtnak khat. Cun a lam a tluang lo hrim. A unau nih an cuhkalh, amah founder a si nain a lam a tluang, atu chun tiang luang tluang bak lo. Zei ruangah? Pathian umnak cu mi cu zei an rel lo le an thinan ah thinan ning bia a cheu a caan ahcun zu an toih khaini an toih cu Pathian biakinn si. Cucaah Pathian mi hman na si ai pat, prophet na si ai pat tim lo. Nangam ahcun rak rak mu rak zu mom peng a hlei kan nu le kha mu ralring mu. Kum 50 pa uan cin nan nei cun thitum tikai thirifa a cheu cu ti thilai kal rawknak thin rawknak cancer tiang nan den te hna lai. Nan pum nih cel ti lai lo. Atu cu kan no rih le kan kan chung le ṭhawn ca kan tei cu. Asinain kha vialte kha rian an ṭuan dih, na kutdong zong a phian dih, na samvang zong a lu dih tikah na tar le ahcun e na van chiat le bang ahcun fale nih ihkhun cungah cawmchom na si ti la. Pian thar lawng a za lo. Kei ka pa zong khai ni maw a si lo. Kuak kuak a zu tuk le atu a ṭhawng ngai ding si ko nain kuak nih a chuahpimi zawtnak paoh a chung a nei dih. Si chu a nei, zei ti lai, kal kal a si lo. Ni ni ṭhat lo, a dam lo. Ruhfa a nei, tarifa a nei, a chung ah zawtnak khat dih. Ka dawt tuk caah vawlei cungah sia ṭha timi cu ka thlin ka ti khawh tuk ka tuah vom ni tiang ka a nga lo zi ruangah a rawk ning a fak tuk. Na no lio ah pei na pum cu Pathian biakinn sin a the lo caah ning lo le cang lo in na tuah peng cu ka ti tikah ka fa na kan cawnpiak mi bal tuk hi an kan cawnpiak bal lo ti. Hlan ah cun khamhnak cu za tuk kan rel ti cu. Hika zong an chung lei dam lonak an neimi kha a cheu cu thla kan campiak hna seh ti nan duh kan in campiak hna Bawipa nih damter khawh ko miracle cu tuah khawh ko nain nangmah ve zong nih kha zawtnak he ai pehtlaimi kongah ralring tein um i tithiang na din ve lo nun na cawn lo ahcun zan lei nazi paruk hnu hna i khim taktak i rawh lei ahcun a caan a sa lai zawtnak lawng te zawtnak lawng te na paw puar lai, na mit a phing lai, na rit tuk lai. Curuangah zan lei rawh i lo hi nu le va a kum ai no chan tuk mi mu kum 15 kum 10 kum 20 ai nau mi te hna hi doctor te sin an kal tikah zeitindah kan khuamuh ning ai kha khawh lai, zeitindah zei poah khin kan i ruan khawh lai ti an hal tik hna zan lei rawl va ei hlah, vegetable hang te va ding mu, carrot hang te nak hi organic te nak hi va ei ti cu va ding ti si cu mah ka kha thinlung a no ṭhan ti si. Atu kei zong hi zo lo ka upa ngai cang cu mu, asinain ka thinlung a no zei ruangah rawl ka ul peng, zan le rawl ei ka duh lo, ka rawl ṭam lo bia si lo. Zita vawlei cungah hin ngandam a hau, thawngṭha chim tikah thinlung dam a hau, ngandam a hau, nupi le fale ca chan sau hau, Pathian ca chan sau hau. Zeitluk na pianthar zongah na pum dawt zohkhenh na thiam lo ahcun na thlarau a zaw lai, na thinlung lung a zaw lai, na pum chungah zawtnak khat dih lai. Ziah pianthar lawng a za lo. Israel mi hna zong hi Israel uktu bawi Jerusalem congtu ding zohkhenhtu ding ah chiahmi hna hi Bawi Pathian nih a thimmi an si ko nain an tuahsermi a ṭhat lo tuk caah Pathian thinhang a thinhang tak. Jerusalem na uktu bawi hna le na mi hna hi Sodom le Gomorrah khuami bantuk an si. Bawipa nih a chimmi hi bia hi ngai tuah. Kan Pathian nih aan cawnpiakmi hi ṭha tein ruat tuah. Pathian nih cun nan ka pekchanh lengmang mi thawinak vialte hi a duh ko hna tiah maw nan ka ruah ti. Kha hika zawn te ah hin ruah haumi cu mizichia tuk kan pum thiang thlarau biakinn fihnung in a tuah pengmi, zu a toihmi, khaini toihmi, kuak a toihmi, thin tawimi, bet lo chim mangmi, zum lo tu bantuk a nungmi pawl vialte nan raithawinak Pathian nih pek duh nan pek lamang hi cohlan duh rua lo. Nangmah tein van tuak pah. Nanmah kanmah chim lo Jerusalem pi kan ti lengmang mi a uktu bawi hna hi nan tuahsernak Sodom le Gomorrah khuami bantuk in thil an tuah ti. Pathian nih cun nan ka pekchan lengmang mi thawinak vialte hi a duh ko hna tiah nan ka ruah. Khangh thawinak caah tu nan khanghmi hna le nan saṭil ṭha bikbik a thau hna thau nan khanghmi hi kaa za diam cang. Nan cawtum hna le nan tuu hna nan meh hna thi hi a nor in an ka nor cang ti. Bawipa nih a duh bik a nawl ngeih. Toidor nun thianhlim biading dinnak kha ti bantukin luanter. Hi a duh tukmi tu hi zertiannak nei loin zertiannak te Bawipa nih duh tuk. Annih nih kha bantuk thil ṭhalo vialte kha an tuah ṭung i Sodom le Gomorrah khuami bantukin an tlong leng ṭung i nan ka pek chan lengmang mi tuufa thi hna zong hi a nor bak in a ka nor ti. Hihi Laimi mi tampi nih pem sul ṭha ka ti. Biakinn phak a cheu cheu ra ka tampi thawh zechiat khawh chung zechiat ka bantuk si lo. Thluachuah timi hi all wrong in mu. Mathai ngan 23 me 23 donghnak khin zei ti. Zeidang hna zong kha daithlan hlei lo ti cu. Thlacam pakhat te lawng fel a ngah lo. Chira chi ka pakhat te lawng fel i a dang fel lo ngah lo ti cu. Mi piang thal cu all wrong ṭha tin. Keimah biak awk i nan rat tikah hi vialte hi nan tuah lai tiah aho nih dah aan ti hna? Ka biakinn chungah hin turcawl len u tiah aho nih dah aan fial hna? Man ngei lo nan pekchanhmi thil hi a duh ko hna, ka duh ka duh ti hna lo a ti. An pe Isaiah a ngan pakhat me phan ka thawkmi si. Isaiah ngan pakhat a hme pahra in mu man ngei lo nan ka pekchanhmi thil hna hi a duh ko hna tiah ka duh ti hna lo nan ka pekchanhmi zihmui hi ka luak an chuak ti Bawipa ca khanghthawinak rimhmui an pekmi ka luak bak a chuak ti zeiruah an tuahsernak a chia tuk. Zakan zeitindah ti ṭhan? Nan thlathar puai hna, cun nan sabbath ni hna, nan biaknak pumhnak te hna hi a inn in ka ing kho ti hna lo. Nan sualnak nih a thutter dih cang hna. Tuchan holh in cun mi piangthar mi ṭhalo. Thlantlang ah mu bawi pakhat nih a ka chimh. Hasiapa kan i kom tuk caah kan i leng. America an rak ra hna i kan i dawt tuk caah ka va tlung ka va leng. Annih kha thlarau le thukal min si ve lo caah miding fel taktak an si caah bawi zong an ṭuan caah a ka timi cu ha siapa pianthar timi zong hi ruah awk tam tuk e ti zeitindah si ka ti. Keimah caah si loin Thlantlang khuapi nih zohchun dingah dum kaupi ka tuah ti. A chungah thil phun kip ka cin hna ti. Ka cin hna i zawngṭah ka lai rua te hna kha a hriang kan ka kulh dih ti. Cun a chungah khan cin thlak tam tuk a tuah. A lo tama chia hna tampin. Maka kha ratuai timi kha a rak zat tikah khan rua hram te khan an rak chuak tikah khan nu pawl nih khan an lak ti. An lak i anmah ca ei ding lawng i an lak ahcun a poi hrimhrim lo ti. Asinain seikhat bak in an lak i an zuar ti. Cucu a lam pengmi an si ti. Tuak u law fir si cu. Kha bantuk in ai nawn nok tukmi Paul tuahsernak kha a thianhlim lo tuk caah Bawipa nih nan kut ah nan kut ah hin hi sualnak tam tuk a khat. Ni na ka chim cang kha nan thlacamnak lehnak ding ka hna chit lo. Esra o si ka hna chit lo. Biak nan ka timhmi ka sin phak a dawn tu cu nan sualnak a si. Isaiah 59 relnak pakhat pahnih pathum ah kan hmuh. Bible hmun dang ah thlacamnak kong kan cawn tikah tam tuk ka cawnpiak tawn hna. Atu cu nan nih thlacamnak kong kan van chim lo le mu. Nan thlatar puai hna le nan ni thiang hna cu ka huat hna. Ka caah a phorh ka zuam ti hna lo. Ka thilrit an si ti. Nan ka thangṭhat, nan au nan khuanmi vialte zong hi ka caah thilrit an si. Thlacam in nan kut nan thlir tikah a zoh hmanh kan zoh hna lai lo. Zeizat tam hmanh in cam u law kan ngaihpiak hna lai lo. Zeicahtiah nan kut ah thisen ai nih ti. Tuchan ahcun mi cu lai kan nawng lai lo nain kan sual tuk. Kan kaa nih bia ṭhalo tam tuk chim. Kan tuahsernak fih a nung. Cu nih cun a thutter dih cang hna ti. Cucaah tuchan mi piangthar hi ṭha tein nun cawn kan hau. Lai lei hna cu zei ka ti? Kan challenge hna. Mi piangthar si ti kan zi ṭhat lo. Kan mi huat lungput zei hua si lo keimah ti lungput. Kan mi zei rel lo mu. Ṭhinu ṭhinu hihi na fale thluachuah pi dihnak. I ralring u ka ti hna cu. Taza cuai zong a ngamhmi mi piangthar. Mi ngaihthiam ai tim lomi mi piangthar. Thiang tein i kholh u. Nan tuah lengmang mi ka hmuhmi ṭhatlonak kha ngol u. Ṭhatlonak kha tuah ti hna hlah u. Law te ka hmuh lengmang mi nan ka pekchanhmi le nan aunak aw ka duh lonak a ruang vialte hi nan ṭhat lo tuk caah mah cucu ngol cang u. Thiang tein i kholh u. Nan tuah lengmang mi ka hmuhmi ṭhat lonak ngol cang u. Thil ṭhalo kha tuah ti hlah u. A dingmi thil tuah kha cawng u. Dinnak kha tuah i zuam u ti. Chim duhmi cu tuahsernak in Pathian lung kan tong lo nain Jesuh zumhnak thawng kan co cang a sihmanhsehlaw thil ṭha tuah cawng u. Mi ngaihthiam nun kawl u, toidor kawl u. Nan lung a lian tuk i ka thla u. Hihi thong bantuk an thlatu hna an si ee. Mi ngaihthiam nun a nei lomi chunglei i ingchiat thintawi depression set a ṭemmi hna pawl kha iPhone iPhone lai a kum a rauh tikah cun nan chungah zawtnak pakhat chuak te lai. Mi tampi nih kan thei kho lo. Miṭha nih thla an cam tikah Bawipa nih a ngaihpiak hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo zei a rel hna lo ti. Mi piangthar pahnih kan um lai i phungthluk bia ngan le nga mi 29. Bawipa a ṭihmi a nawl ngaimi hna thlacamnak cu Bawipa nih theih a duh tuk. A piangthar nain duhpoh ummi pawl thlacam hi Bawipa nih thei duh lo. A theih lo sara let hna la lo cu timi. Hi kan Lai mipi nih fiang usih law ka duh. A cheu cu thla kan cam ah kan let lo ee an ti an mitthli tla cu. A si ee an pemh lo caah si. Anmah lei kam in an zia ṭhalo mi thlak dih tik hlonh tikah Bible ah pei hmun tampi kan hmuh cu. Hi okay. Miding mi nih cun Bawipa kha an auh i an bia a ngaihpiak hna ti miding mi a piangtharmi a dingfelmi a nun a thianghlimmi nih Bawipa an auh tikah mu a ngaihpiak hna sa an harnak chung in a chuah hna ti Salm 34 relnak hi si piangthar tiang lawng si dingfel tiang in Bawipa a kawlmi hna ngaihthiam nun toidor nun neih tiang a kawlmi hna kha an auh tikah Bawipa nih a leh hna theihpiak hna ti sihmanhsehlaw mi ṭhalo mi hna aunak aw cu a let duh hna zeitik ah leh hna an van i surrender an sualnak ngaihchihnak rawl te hna van a leh leh ṭhan hna cu Israel tuanbia rel cawk lo kan hmuh Vulei le a chung ummi thil vialte a sertu hi ah vulei le a chung ummi thil vialte a sertu Pathian hi vulei cung le sala vancung le vulei bawi a si minung sermi biakinn chungah um lo ti lamkaltu a ngan lei sari a mi 24 ah mah hi hmun mi ah chim mah cu hmun khat lawng si ko seh law Hi van le vawlei sertu Pathian hi minung sakmi biakinn chungah um lo, a duhnak paoh um kho ko nain a biakinn thiang taktak cu hika si ding si ti si. Hika cu Pathian kan thangṭhatnak hmun. Hmun khat te ah mu Bawipa kan thangṭhatnak hmun. Bawipa kan lawmhnak hmun asinain Pathian umnak caka hi si ti kha a chim. Khrihfabu tampi ah pulpit hi phanat an i phoih. A ṭha maw? A ṭha ko kha. Ai dawh ko. Upat ding si. Ṭha tuk. Lai lei zong ah takhan an tuah. I kei nih pakhat ka siarem lomi cu pulpit man i tluk thiang in nan tuah i keden nan hman nan phoih ṭung ah hin zei ruangah nan nan pum thiang thlarau biakinn simi hi khai di hmawm zong a poi nan chia ni lo. Lungput ṭhalo ne hi zei ruangah a poi nan chia ni lo. Hika Pathian umnak simi mi huat nun nei peng hi keimah ti peng hi biakinn pulpit nak in pei hika biapi deuh cu. Chansau na duh maw thinlung dam na duh maw na pum hi ṭha tein zoh. Do cikcek mi piangthar mi chansau mi piangthar zawtnak nei lo na si lai cu. Keimah mani mu zo hmanh. Hiti ka si bu ah hin thla thum ah voikhat peng ka thi ka check ter hna. Zeitluk na pianter healing power na neih zongah Na pum ṭha te na i dawt lo, voksa a thau te na tam tuk na ei, caw thau te na na ei, a thau a hang ti pawl mu. Zarkhat ah tu le tu na ei ahcun zeitluk na pianthar zongah zawtnak na nei hrim lai rak i check. Vegetable ti hna mu eh ngandamnak lawng te. Lai lei belte kan sifak tuk le kan ngakchiat lio ah ka theih ka phil lomi cu kan nih chung i mi sifak bak kan si ka pa plek si cu. I Dr. Mu Sang Chin ah mi tampi an kal tikah kan Dr. Mu Thang nih sadat nan bau a rak kan ti tawn cu. Cucaah vok ke, caw ke, vok lu te hna caw law atu American kan ei duh lomi khi. Caw law ṭha tein hrem law bel lian pin chum law cooker in rice cooker in phit law ma cun a saupi nan ei lai i nan sadat kha nan khat ṭhan lai ti cu. Atu American ram ah cun cawisan awk tlak lo lungzar khua fo ai ve thlualam hrawng hrang motor hmai lei man i a ṭhu bal lomi cycle cit man a thiam lomi A kan cawisangtu Pathian i khuaruah tuk si. American hna hi kan zan mang ah khin kan phak kho lomi vancung bantuk kan rak relmi mifim cawnnak van a tawngmi lawng nih phak khawh ding kan rak relmi hika phak zong hi mu i ralring lo in pengmi Pathian thangṭhat dawt a nei lomi cu kha kan i khol man ah chatphiat anak bakmi a rimchiat khawh chung chiami zilo mu anak mi ka nu nih me rak kio to chiti riam hi cu anam ko nan a chiti a tlor bak lo zero ah a pil ti long a tuah le a rim long anam le a tho bak lo zero kan sifa tuk ca rasen khi ka pa khi plek si khuaita nan kan pek mi khi voi nga na ṭawl ta lo a thur peng cu Kan nupi le nih thlano an thei tikah rung te ben pum khat ei ding hi khuatelei ai ning lai Thantlang a har tuk. Cawnhuk khi thlanglei sang khua fo lam khin kan ha tawn le a rak ra le ti an rak cawmi kan caw le kan caw chin rih. Ma cu kan nupi le a caan te din awk kan pek hna cu a um lo. Cu bu ah cu lai hi ka kan phak ter tu Pathian hi mu. Hi ong si te kan van um i cawhnuk le quality luannak ram a si caah cawhnuk manai deng tuk quality manai deng tuk. Rawl manai den tuk tikah kan eimi a khah tuk tikah atu hi over kan eimi over dih cang hoi. I ralrin hau mu. Mifim kan timi hna mu khoi keimah nih ka theimi pathum ka ka langhter lai. American ram ah hin Roland Mong keimah nih kupat ngaimi kan khua ah pipar timi a vapa khi mu Mirang pawl kha ca chimh hna. Nikhat ah khin hani khi spoon a fami te khi mu haileng khat te khi nikhat ah khat eh pakhat te din peng. A kum kum 60 a reng lo pi sinan a ṭhawng tuk rih. Dr. Hre Kio nupi nih a chimmi kha ka ngaih fawn. Kan pa Hre Kio hi tluk tluk a ṭhawn pengmi hi nikhat ah hani spawn khat te khi a din peng. Hi ruangah a sip bak lai te kan zumh te. Atu CBCUSA i mission director kan hmanmi director kan hmanmi Reverend Van Boy Van Thong Lian zong khi nikhat ah hani teaspoon pakhat te ka dinnak a sau tuk cang ti cu. Hi zidak langhter duh. Hika kan pale hna zong rak ding ve u. Cucun kum 40 le kum nga cung a simi cu a ding lai vitamin hi ding bang u ti si. American vitamin hi a herhmi a lak i herh lomi chuah ṭhan ti si. Cun mah ka kha zidah si ti si ahcun a kan mit ku a vuai lo, kan thinlung a ba tikah khan tu kan eimi pawl nih a cover kho lo ti si. Vitamin kha one a day te hna zong sia nu pek pa pek mu cun a ṭha deuhmi atu kei zong din hram kai thok. Kai thok bak a si. Kei ka dinmi cu a ṭhami khi si mu. Pum sawm kua khin sawm nga man hrawng si. Amazon ah khin ka lak. A ruang cu pakhat pa kan hawipa kha kum 60 a si cang i kum 60 hrawnghrang si. Ka zoh i a no tuk. Si chu nei fawn. Ziama hi si chu ka nei na ti hi tluk tluk na ti sa ṭhat ngan na ngan dam ti. Siapa mah hi vitamin hi ka dinnak kum hnih si cang ti. Hi ruang bak ah ka ngan a dam. Ka tisa zong ai dawh. Rian ka ṭuan kho tuk si chu ka nei ko nain mu ka ngan dam tuk. Ka langhter duhmi cu kan pum hi dawt hau. Rian a ṭuan tukmi pawl le bang cu vitamin nan ei bak hau ti cu. Nan mit ku a vuai lomi cover kho ti lo. Ka ca khan pianthar lawng a za lo nun hi tampi cawn a hau i nizan ah kan chim bantukin minung hawi i chawnhbiak zong cawn a hau i hmurka hman ning zong cawn a hau. Mah upa mah pastor te hna mu upat mu cun cawn ding a tam tuk. Nupi le upat, va le upat dawt te hna kha cawn a haumi tam tuk. Cun kan pum kha dawt cikcek Pathian umnak si caah kannih pawl zong hi mitku vuai lo tuk ah cun a ngah lo. Cun thinhan thin dai kan chung lei ai nuamh lo ahcun phung kan chim tik zong a kal kho lo. Kan chung thlarau ai lawm ahcun Kha zawtnak ṭhalo na neih cu na chung thlarau lawm ti lai lo. Zeiruangah na zawtnak nan ṭem cang. Kha ca khan kan pum hi dawt cikcek a hau. No liau te aa ralringmi cu tuak hmanh. Tuak law Sadak, Mesak, Abednego te hna mu, Daniel te hna kha mifim siangpahrang zohkhenhtu dingah an thim hna tikah rawl thawthaw le zu in cet an timh hna, sa thawthaw in cet an timh hna. Sadak, Mesak, Abednego nih cun an duh bak lo. Hi rawl thurhnawm hin le zu hin kan i thawhhnawm lai lo. Vegetable le ti thiang te kan pe law nihra rak kan test. Ahodah fim deuh lai, ahodah ai dawh deuh lai rak kan test ti ko. Ka uar tak. Vegetable thing nei thing pawl le makhan thing hna pawl le ti kha an pek hna i nihra an ṭhet hna tikah an thluak a fim i an taksa ai dawh ti. Na mitthlam he chon dingmi simi cu vit sa thaw thaw le zu dingmi cu mil lem luam phaw lem luam an um ko la cu fiang ko cu. Kha ca khan an siangpahrang zohkhenhtu vialte nakin an fim deuh ti. Daniel hoi na cu Jerusalem le inn lei hoi khan nikhat ah nazi voi thu eh zingkai voi thum lengmang thla cam ti cu. Pathian thlarau nih umpi hna an ngan zong a dam an thluak zong a fim tikah Bawipa nih a zaangfah hna i meiphu chung zongah zeila mei nih a kangh hna lo ti kha cu a niam tuk rih mei rim hmanh an nam lo ti. Mei chung bak a tom thorok an peh ko nan mu. Daniel zong amah chiandeih thong chung an chia ko nan vancungmi nih an umpi caah chiandeih a rawl ṭam tuk men kom. Asinain amah peih ding i khua khangtu hna cu an an nupi le an fale an van thlak hna tikah an khai dih hna an ei dih hna ti. Cu tluk cun Pathian hin minung thleidan nei. A nawl ngaimi le a nawl ngai lomi mu. Bible hi zoh law Genesis biathlam tiang hi nawl a ngaimi hna le a ngai lomi na tuh bang na zun lai a zatin si dih cu. Cun nan nih sinain ka chim thlu khawh lai lo cah khan American ram a ngaihchia ngai simi cu a Thiang Thlarau rianṭuannak a pom lomi tam tuk. Thiang Thlarau cu an ti ve nain a cawlcanghnak a duh lomi tam tuk. Mah kha a poi ngai ka chiah cu. Hi tluk i rawl kan ul bu, hi tluk i thla kan cam bu, nun kan cawn bu, hi lawng kan si caw. A cu Thiang Thlarau rianṭuannak hna doh ṭaṭol mu. Holh theih lo a dih cang, biaphuan a dih cang hei ti ta mu, a dih cang ti si lo, a dih lai ti si Bible ah. Mah kha kha Senthang Khrihfabu zong ah live in thlah ko minung tam tuk ning ngeih kha. Mu i palh fawi te. Cucaah hlan lio lamkaltu chan bantukin Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ti lo a timi tam tuk tu kan lungre thei. Thlarau nih hruaimi pawl hi mu. Aw a si tak. Mi zaw a damtertu Thiang Thlarau ṭhawnnak pei si cu. Kei cu ka ti cu. Tluk ti hnan doh ngai hi aw. Tluk cu chim la, a zuan zong te kan zuan ko la. A per zong te kan perter ko la sulu maw? Pathian nih cun tu kholo mi nih ṭung lo. Cucu ruahnak lo te nawn nok cu. Mah kha kha vea sermon saupi ka tuah tawn mi cu. Holh thei lo um maw? Biaphuan um maw? Ah, tam tuk tam tuk tam tuk. Prophet ten um maw? A cheu prophet chan dih cang ti. Prophet a dih cun pastor pastor zong dih vi ding pe si ma si cu. Zeitik dah dih lai? Caan dong tik am he the. I el hna selaw ka duh ngai cu vawleipi thei in hi kan thu hna selaw kan thu ve ning law vawleipi kan Laimi vialte theih ding in Bible cacang tlaih bak in chim ka duh cu. Amen ka ṭih hna lo. Siknak dingah ka ti lo, kan mipi lungfiannak dingah. Bible lo si ko lo tahchunhnak ah holh thei lo dih cang an ti cu. Asala asala sorry. O kha cum ko seh kha zong khan ti. Asinain pakhat chim ka duhmi cu a lettu an um lo holh hna la si ti pakhat lawng nih tlaih cu. Lamkaltu a ngan lei kua minung 12 lak zong holh a lettu an um ṭung lo. Hmun tampi a lettu an um lo an tampi ko nan Paul nih hmun khat ka chimmi te lawng tikhin nih tlaih cu. Na holh thei lo ka mi nih pakhat an theih ṭung lo cun mu a sullam nei lo na holh lo zongah a poi lo na holh zongah a poi lo cu. Mah kha a let tum lo cu holh hna la si tin vik ika ka mino pawl in ti cu. Bible tlaih bak in el hna sur ka duh cu. Kan i palmi tam tuk ka thiam cem ka ti nak si lo Bible cu ka duh tuk. Ka fimnak kai dawhnak ka thluachuah muhnak a ka cawmtu si. Bible lawng ka nung kho lo. Bible leng i ummi Thiang Thlarau cawnpiaknak zong ka cheu nih fak nawn te khin an doh cu. Doh ding um lo, thei lo, thei lo han ka thei lo ti dai ti ma ṭha cu. Mah thlacamnak i mizaw pakhat man dam bal lo min hin rawl zong ul bal lo min hin dai ti ma ṭha cu. Ni 40 ti hna rawl mi ka salam ka pek hna cu. Nili nga hman ul kho lomi breakfast ei hman i thi ai timi nih rawl hnan do ve cu. Breakfast ve ka te lo i a bu hi mi nih do rawl cem hnan do ve cu aw. Kha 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 chim ding a tam tuk ca tutan an kan cawm man bal lai lo. Um ko seh ka ka chim duhmi si lo tu chun an mu. Bawipa Jesuh nih a timi cu Jesuh nih cun hi biakinn hi ṭhet u law nithum chungah ka sak ṭhan ko lai tiah a leh hna. Nithum chungah na sak ṭhan ko hnga ti. Hi biakinn saknak dingah hin kum 40 le kum nga pei an rak ro an rak ro an ti ti. Johan an pahnih mi le kua hlan lio pa le pathawng thawng na lung an rak cawimi inn an sakmi biakinn pi kha kum 40 le kum ruk rau an sakmi kha ṭhet bak law nithum nithum ah ka sak ṭhu ṭhan lai ti. Zei thlai law nizan i ka chimmi khi si cu. Nan nan mit nih an sualter hna cun khoi law hlon uh timi kha khoi taktak ka chim duhmi si lo cu aw. Mit khoi hi zeitluk paṭhawng man nih nan celh lo va si kaw. Hell chungah cun an tholung an thi ti lo i mei a mit ti lo. Cuka mei chung i tlak cu mikuak khoih he ai lo lo ti a nung tuk a fak tuk ti ka chim duhmi si cu. Nizan kha kan fale nih live an thlah i ani atan timpi nan thlah sual. Khalan vialte kha khoitak um dih. Lema ka ka chim duhmi si lo mu. Kan nu nih khan a ka chimh keimah cu ka ngai lo le kan nu nih ka dawt ni zan i live an thlahmi kha dang a tan timpi nan thlah e ti le a ka thei lo ka rak hal te hna la ka ti le mu. Le kha cu ka ka chim duhmi si fawn lo. He ka zi jai lo ti si ahcun biakinn kha the taktak khi si lo. Amah kha amah kha Pathian biakinn a si zia kha nithum chungah ka sak ṭhan lai. Nithum chung thlan ah um i a thawh ṭhanmi kha chimmi si cu. Na pum i Thiang Thlarau biakinn si na hngal ko lo maw? An in cawnpiak tuk cang hna kha. Asinain kei ka cawnpiaknak cu tlawmte khi a van i dan ca mu. Zeitluk in dah kan pum dawt a hauh timi kha. Kan kut kan ke tiang dawt an hau. Na kut dong an car ahcun, na hmur an car ahcun ti na pekmi a tlawm tuk tinak si cu. Thin car zawt thin hi thlen a zat tiang bak khi thlen lo ahcun thi ding na si ti tiang khi a fak lo pakhat hmanh. Cun na kal khi a pani thlen a hauh tiang bak khi pakhat hmanh fak lo. Cucaah na thi nai lak tikah ka kal ka thin mu hi he ai pehtlaimi khi check ka duh na ti hna lai. Maka zei ruang dah si kal kha ti kan pe ti lo. Thin kha ti kan toih ti lo. An ka nih an peng ti si cu. Na khua fah, na khua khin, zen te hna eh, a ring pengmi zong khi ti na pekmi a tlawm tuk caah si ti si cu. Cu Pathian fale hna, a piangtharmi cu kan i ralring hna lai. Chantling khitkhet tiang in nun a duhmi paohpaoh nih ralrin ding a tam tuk. Ṭha tein nun kan cawng hna lai mu kha. Ah, Kannih kannih Samaria mi a kan hringsortu nih hi tlang ah hin Pathian cu an rak biak. Sihmanhsehlaw nannih Judah mi nih Pathian cu Jerusalem khua ah biak awk a si nan kan ti. Jesuh nih cun a thawh i, Minu ka chimmi hi zum. Mi nih Pa cu hi tlang ah siseh, Jerusalem ah siseh an biak lo caan kha a phan lai. Nannih Samaria mi nih cun nan biakinn kha nan hngal taktak lo. Kannih Judah mi nih cun kan Pathian kan biakinn cu kan hngalh. Zeicahtiah khamhnak cu Judah mi hna sin a rami a si. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktak mi hna nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika phan cang. Hi bantuk in a biami hna hi Pathian nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk si ti. Thluak in biak nga lo, ruahnak in biak nga lo. Kan chungmi thlarau in biak si ti. Le hika nan theih bantukin a tawinak tein ka chim si ahcun hlan lio cun tlang thiang le Jerusalem thengthiang in biak si. Atu ahcun ninak ke ram ah khubul in Pathian biak khawh si ti si. Motor chungah in Bawipa thangṭhat khawh biak khawh si ti si. Thlarau le biatak in hmun kip ah na biak khawh. Zeiruang lah biak ah ka han biakinn biakinn ah hin hon hau. Minung cu mah te lawng a peu ding a kan ser lo caah Lai miphun rim cu a bupi um hi kan duh. Cun a hlumpi in Pathian rian ṭuanṭi. Pathian sunparnak langhterṭi, pastor nih ṭhithruai, upa nih ṭhithruai. I dawt cikcek dingah Pathian sunparnak langhter ding hika hmun ah hin hey khutthlir buin Bawipa thangṭhat dingah thinlung kuai in Bawipa thangṭhat ding atu nai hlan an van kan sakpi mi ka thlarau ai lawmh khawh ning cu ka celh bak lo. Kai lawm Bawipa na kan dawt tuk ka ti. Cuka hmun ding cu si asinain Pathian umnak ti cu si lo. A duhnak pa um kho nain a biakinn thiang taktak cu ka si. A thinlung a thiang lo tukmi hna le mu a thinlung a dam lo tukmi chungah Bawipa ai lawm bal lo. Dawtnak, ngaihthiamnak, toidornak, nun thianghlim mi hna chungah Bawipa a zalong tuk. Na chung thlarau ai lawm ahcun na hmai a pan lai, mu na thinlung na thlarau dam lai. Na chung thlarau ngaihchia cun na hmai hing ten thun phim ko lai cu. Na thluak tiang na ba cang lai. Cu ruang cun kan nih pawl zong hi mitkuh voi ngai hau cu. Atu hi nan kan dawt i hotel te ka um tikah kai lawm Bawipa ka thangṭhat. Ka hotel te khan Bawipa nan pastor ca thla ka cam, a nupi le fale ca nan mah ca Khrihfa pa vial thla kan cam piak hna. Ka ṭhu sawsawh lo ka khin dai tein thinlung dai tein um ka duh. A cheu nih an inn ah chiah an kan duh ko nain innchung khi tlawmte tahchunhnak ah thlakhat ah voi khat men a kalmi si ahcun pastor te inn um zong ka duh ko hnga. Asinain atu cu khoika um nan duh te hotel ka ti lengmang a ruang cu kan kan kal peng tikah khan dai te um kan duh i atu zong hi nan kan lannak hotel te zong a thar bak si um nuam ngai te mu. Bawipa zat i zong nangmah he kan inn kan hngilh cang lai rak hi pi ka nupi sinah kan vit, ka fale sin vit, ka ta kan thla ka cam, vawlei pumpi ca thla ka cam mu he a hlei cen atu cu nanmah Khrihfabu ka tuah lio si caah Bawipa na dawtmi Khrihfabu, na dawtmi na fale na na mi hman tampi na thlah hnawhmi hna, thluachuah na pekmi Khrihfabu ah hin nunzia thiam khawhnak nga thluak hman zia, hmurka hman zia, an pum thiang thlarau dawt zia mu ningcang tein fim tein kan kal khawh an kal khawh cio nakhnga Thiang Thlarau ka Pa nangmah nih an zate nunnak chuah bia va chim ko mu. Bawipa ka thlacamnak aw na ka theihpiak caah kai lawm tuk ee, thla kan campiak lengmang hna mu. Atu zong ah lai le COVID zawtnak an ti a phunphun kan fale zu ding tuk ee, American cu eh thlacam an kan cah nizan te hna ka tlai dengmang cu ziruangah thlacam kha atu le tu ra peng cu cam ta hau cu si lo maw. Bawipa ṭha tuk kan ṭhu sawsawh lo mu. Atu zong voi tampi ka chim ṭheo Sweden in online hi iPad computer crusade zarkhat an ka sawm e rak ka ngai thiam riu khi bantuk caan pek deuh ha hmaiton bantuk si lo. Laitlang an ka sawm si lo ma Australia an ka sawm ka kal ka tuah kho lo ka busy ca kha ca khan hihi ka chim duhnak ruang zia si ti cun ka van chimmi hram ah khan kal ning lo. Hotel te kan um tikah khin thinlung dam te kan cawng ti kan ding mu zan le ro lo kan um tikah ti zong tampi kan ding kho caw si lo maw. Na paw a khim tuk ahcun ti na ding kho lai lo. Khan tete khan nun nan rak cawng lai alam ki mit than ding mu thinlung dam te sabat te na ka tuah ve lo mu. Sabat timi cu i din si ko si mu dai ten tu chun cu vawlei ka kal tak lai ka thinlung nih damnak hmu seh ka thlarau nih damnak hmu seh ti tampi in din i din te hna biapi ngai. Atu hi kei zong ka hotel nan ka chiahmi te khi cu bantuk can ahcun ka hman nizan kha siapa tein kal ka duh ko na khan i dinh ka duh caan ka lawi bia si cu khata khan sabat te hna ka hman pah ṭha mu le cucaah cun atu cu motor chung te zongah ihnak khan te zongah thinlung dila tin thlarau le biatak in Pathian biak khawh si mu sual phuan khawh si nun kan cawng hna lai mu. Nan pum cu thiang thlarau biakinn si kha nan hngal lo maw? Cu thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw ti. Nan pum cu Pathian biakinn Pathian thlarau umnak a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si ti. Vailamtah cungah Jesuh Khrih nih a kan tlanh cangnak thinlung dihlak te a zum i a cotu hna cu kannih cu kanmah ta kan si lo, Pathian ta kan si cang ti si. Korin kuat khat a ngan paruk hme kua. Pathian ta simi nih cun Pathian duh ning tein kan tlong leng lai. Bawipa kan lawmhter ahcun kan taksa, kan thinlung, kan thlarau dam lai. Rian nan ṭuannak i mifel pa cu bawt te dawtmi nan si. Mifel lo pa cu thinlung in lay off um ahcun hawi lay off ding nan si ko lai. Cu bantuk cun Pathian ta kan nupi le zong zei kan ti lai, mah duh paoh um ding kan i ṭhi hna lo. Va le zong mah duh paoh um ding si lo, ai daw ding ah, ai ngai thiam ding ah, fa hring ding ah, thluachuah i hrawm ding ah, mah kha an hun kan thiam lo caah kan i si lengmang. Kan i daw thiam lo kha zong kha thiam lo biak si. Ka hei chim duhmi cu Pathian nih vailamtah cung a kan tlanh cangmi hi Satan pa nih muai tham peng ding le kan nupi le mi nih tong kan sian hna lo bantuk khin nan va le mi tong nudang nih tong nak kan duh lo bantuk khin vailamtah cungah Jesuh nih a tlanh cangmi a fale hna hi Satan pa nih duhning paoh tuah ding a kan siang lo. Thatin ruat man. Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. Dawr i angki ai dawmi te na vai cawk tikah. Dawr a neitu pa ta si ti lo, aho ta nangmah ta. Kha bantuk kan Jesuh nih an cawk cang caah na duh paoh um ding um ding si ti lo. Ka pum ka zohkhenh ning hi Bawipa lung a tling hnga maw ti na tuak peng hau cu aw. Ka tuahsernak nih Bawipa lawmter hnga maw tuaktan peng hau ti si cu. Pianthar tiang lawng za lo te. Ka eimi tirawl hi ka pum ca ai ṭih ṭih lo tuak hmanh. Va le zong nih nupi le zong nih mah hi rawl kan cawk tikah hin kan innchungkhur khar caah ka va ca damnak si lai maw ka nupi ca damnak si lai maw kan tuak lai. Kei kan nu hi nu hrinnak in miduk chia pah si le kei cu leng nam tu ka si ani cu nu cu thil la tu nan si ok ka dawt hi te ka duh deuh ko ka ti a ṭha lo na pum ca ai ṭe lo ti okay ti hau ko. Ti ak dawt ca si ok. Sa chungril tam tuk ei lo ding. Ti ruangah a caan te sometimes cu poi lo cu zing dai khi thlik thlik te hna khi a zing lai thlik ronak si khan go go neihnak si ti si. Kha ruang sa chungril te hna kan duai pat ti atu le tu ei ding si lo a caan te cun keimah hi ei lo mi pakhat hmanh kan ei lo ka mai chiami paoh ka ei dih asinain a ei zia ka thiam. Voksa hung law na ei maw ti ei ka ti ko lai nain atu le tu atu hi zarhkhat chung mi nak hin hong ka sawm law voksa ka chia lengmang ko law ti tampi in ka ei hlei lai lo. Pakhat te ma kai lak lai mu ei lo mi ka duh lo ralkap ka si caah ei zia thiam hau cu a si lo maw? Nikhat ah ban hla pum khat te hna ei kan cawng lai cu kan pastor du kam nupi zong khi khuasik zawtnak khuasi zawtnak nei le Houston um lio khan kan rak auh hna cu mu eh DC cu a kik tuk le a kik mi zawtnak ka nei le ka khua sik lengmang la ti le ah thla kan in campiak na dam ko lan hei ti ve kan u le pawl nih khan amah nih chimi atu khi zawtnak vialte a tlau dih le zeitin dah si kan ti tikah nikhat ah banla pum hnih ka einak a sau tuk le hi hi bak hi a si lai tiah ka ruah cun thla nan ka campiak rua ti banla ei a ṭha tuk ti thei ah ei lo a damnak si hnga maw no si lo a ei mi lawng in dam la ti si ti din a ṭhat ning ci ti cun pakhat din ṭung lo nan dam bal lo ci minung hi tampi thil tuak tan hau e si lo maw cucaah cun aman in nan nih cu nanmah ta nan si lo Pathian ta nan si nan pum ririm cu Pathian Thiang Thlarau biakinn si ti khaini na van hmawm tikah khan khaini kha Bawipa van hmawm ve tinak si zu na van toih ruangmah tikah khan Bawipa biakinn cu zu na toih thluahmah ti si hi biakinn hi hodah zu toih ngam lai hodah a cheu lawng cu biakinn luh lai an zu nih an khaini khan hlonh ta zei ti lai a hmawm na an hmawm ta cu Pathian umnak si lo ka pei si ko cu Saza Lian cu chim thiam ngai le kei cu ka thiam lo Saza Lian nih timi kan i chuak tuk mi cu Mizoram ah cun ti kan nih khi kan unau unau kan si kan i kom tak cu ah chumbawi ti le zei ti le Mizo pawl cu ti baska chung kan thun lap song an sak a tui kho ning khur si ti Pathian hlan sak zong an tui tuk a zei deuh si ti ka thei bak lo ti si. Khai ni hmawm zong i nomh tuk. Zudin zong i nomh tuk. A a a kuak zuk zong i i nomh peng. A tang ka chim ti lai mu. Zei ruangah dah vok nin vok rawl he ei lengmang? Vok a si ruangah maw vok rawl ei maw? Vok rawl a si ruang le vok nih ei. Hell ta ding mi nih cun hell thil tu ai dawh kan i nuamhnak si cu. Nan i nuamhnak si cu. Laimi tam tuk ka lung an hring. Ka piangthar ti a piangthar bak lo ding an tor lak ti. Zei ruangah an tuahsernak zong ah lang lo. An zia zong ah lang lo. A cheu lawng cu fak deuh chim ko ning. Thiang thlarau mi thur thlarau um. An rian tuan ning ai lo tuk. Zeidai dan a phichuak ai dang. Thlarau thlarau ti tung i celh lomi mizichia pawl hi thiang thlarau si loin thur thlarau a chuam bak lai ti ka lunghring mi tampi. A tam tuk kha kong kha van chim a sau tuk. Kan hawipa pakhat pa zong Pathian rian tuan duh healing power nei mi cu an nu nih senh lo. An nu kha zumhnak a nei lo tikah mu a duh lo tikah ani cu thlacam tuk mi si cah khan an pa cu Pathian nih na nupi hi ma lo khuaruahhar kan hman la a ti ti aw bak ka theih ti cu kei nih ka timi cu eh kha bantuk si lo Bible Genesis biathlam tiang na nupi ma ti bak hman lo na nupi chim a ngai lo mi le ai ning cang lo tuk mi tu kha a ca zo chun awk tlak te na nun piak lai thlarau le biatak na cawm ken lai na sersiam lai na damter lai ti si ko Na nupi ma tim lo ti a lau kho ning hi ah a si la lo hman la lo ti ve. Ai let bak a nupi ma kai let. Kan pa Van Ram kha Philippine ah ni sawm ni rawl cam dih ka khan khan thla ka cam ti cu ram mui ah kal law ka thawngṭha chim cang a ka ti ti. Philippine ni sawm ni cam training a petu thlarau minung vialte nih ka lu cung kut chuan cham tikah Sia Van Ram Uk na theihmi hi thiang thlarau aw si lo thur thlarau aw si i let an ka ti ti cu kai let colh ti cu. Cucaah cun thur thlarau um thiang thlarau um thur thlarau zong nih mizaw damter khawh ve cu. Hihi tutan ahcun kan cawng manh lai lo. Kan ram ah hi ruangah hin mi tampi nih thiang thlarau zong an doh phahnak si cu. A ṭhalomi an dohnak ah a ṭhami vialte an doh chih dih. Khata khan a kal ca khan Bible tampi na rel ve lai, thiang thlarau hawikomnak na nei lai. Nun thianghlim te le mu thinlung thiang te din dinnak timi le biading te na ṭha tein mu luanter. Ṭha tein na kal ahcun thur thlarau nih na chungah hmunhma la kho lai lo. Mi piangthar ze ṭhalo tukmi pawl ninglo le cang lomi cu thur thlarau luh tik zong khan thiang thlarau an rel. Kha ruangah khan atu kan fanau pawl nih thiang thlarau tiang an doh chih sual. Hi kong hi ṭha tein i ton i ruah Bible ning tein kalṭi ka duh taktak. Culo ahcun kan i palh dih lai. A chiami kan zoh kan doh kan tinak khan a ṭhami doh chih fawi cu lam zong kan lam ko lai nain Paul nih fiang tein a kan cawnpiak. A tak um bantukin a lem um ti. Lam ṭha um ko lai nain Satan nih lamter mi um ve cu. Holh thei lo tam tuk. Holh thei lo ko hin thur thlarau phun ai duh cu. Kei zong voi nga te lawng ka holh nan ti. Ka holh mi hi kei a tawi te. Saupi zong holh kho fawn lo. Ka duh caan a chuah caan ah khin chuak lo ding kai control kho lo. Cun hiti holh colh khi a si kho fawn lo. Atu ah ka siarem lomi cu mu Bawipa nih ka palh ahcun ka ngaithiam seh. Cun Facebook online, online ngaimi zong nih ka ruat thiam lo mu. Hi te bak i vut holh thei lo holh mi pawl ke cu ka pom kho lo khi. Pathian sin ra la ti bak ka zum lo. Cun pakhat cu keimah sin ah hin holh thei lo a hmangmi ka si ahcun ka sin hi training kaimi paohpaoh kha keimah holh thei lo pungsan holh dih cu ka zong kei cu ka zum lo. Fiang tein ka chim bak. Cawn khawh si lo holh thei lo ka khan Bible kan zoh tikah gift pakhat laksawng pakhat si ko cu aw. Van ve le cangka holh thei lo holh colh ki bantuk pawl cu Bawipa nih a ka pe ve lo ka thei lo mu. Kai palh sual ahcun ka ngaithiam mu. Nan duh lo ning si ahcun ka ngaithiam mu. Keimah kal ning ka chim si ko cu. Benny Hinn crusade ah khan voikhatnak ka rak holh si holh thei lo mu. Kha mah kha cu kan kal tak lai i aman in cawkmi nan si cucaah nan pum cu Pathian sunparnak ca hmang u te. Korin kuat khat a ngan pruk me pakula Pathian biakinn cu kan si cang i a dai Pathian thlarau cu kan chung um cang ca zumtu vialte cu chungkhum thlarau kan nei dih. Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si a kan ti lawng si ti loin aman in cawkmi nan si ti. Zeidah kan cawk? Jesuh thisen in. Tuufa thi si lo, tangka dollar si lo, inn lo si lo, Jesuh nih a thisen in kan nunnak kha a kan tlaih, a kan thlen. Zeidai lo u thong hi ni zan ah pakhat pa lai nong ai that sual sal thong tla se DC in ka ra lai i half million ting nga kai ken lai. Palik pa ka va kal lai i ka upa u thong hi vaya tangka dollar ting ngan tlan kho si maw ka tlan tangka ka pek cang. Palik bawipa nih kut tang a chuah lai i sa chum nih DC in ting ngai ken i ni lai nawn mi kha ngaihthiam sang chuak se ti ahcun a tuahsernak ai tel lo. Keimah nih tangka in ka cawk ka chuah bantuk khi si. Jesuh nih vailamtah cungah a thisen in an an chuah an cawk cang caah nan nunnak hi Pathian ta si cang. Cucaah nan pum hi khaini hmawmnak nan hman la ti maw ti hlah. Zudinnak nan hman la, kuak zuk nan hman la ti maw a ti lo. Amah sunparnak ca dingah cu ruang cun pei atu chun ah kan cawng la ka ti le kan cawm an ti hnga maw? Nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan chim ah siseh, Bawipa thangṭhatnak ah siter dih ko u ti pakhatnak zawn ah. Pahnihnak ah cun Jesuh min in si dih ko seh ti. Pathumnak ah cun dawtnak in va tuah u ti. Mah kha kan cawn te lai. Kuak khaini zu, rawl ṭhalo, cite tikur te pawl mu, bia ṭhalo nih a chuahpimi zawtnak kan neih sualnak hnga lo kan ralring lai. Kan ralring lai. Lai lei bantuk rumro i mu, ka duh ai pat, ka celh lo, ka duh tuk ai hme cu ti kha a si lo. Kan nu le zong nih dawr kalmi nan si caah hi cu ka va ca ai tlak lo, Kan innchungkhar kar ka fale damnak si lo timi cu cawk lo i zuam ko. Ti thiang te le vegetable te hna mu a lai chiti te hna tam tuk ei lo kha kan i zuam hna lakphak ti thlum tuk te hna din ding si lo cu. Kan pum damnak dingah kan pum zohkhenh hau mu. Ah Okay. Pathian nih cun amah ta kan sinak hmelchunhnak kha kan chungah a khenh i kan ca i a kan chiahpiakmi a dihlak amah khan caah khan kan lung chungah a thiang thlarau kha a kan pek ti. Korin kuat nih a ngan pakhat hme 22 ah Jesuh cu na van vailamtah cung an tlanhnak kha na van zum tikah chungkhum thlarau te tette khangtu te na nei ni kan chim cang. Mah thiang thlarau kha zu le kuak le khaini toih ding si lo ti kha ka chim duhmi si. Phone in mu. Nan lung chungah thiang thlarau an pek hna ti. Cu thlarau an pekmi hna cu kuak toih hlah, zu toih hlah. Zoh hmanh. Zu hika hin patung no le tang America nih khur simi cu mu. Ah, Laimi pawl patung no pawl zu nih a molhtermi hna an tam tuk khul nan tlawng lo keimah tlawng peng. An kauh peng. An fale ca chiatsernak lawng te zoh hmanh. Uico na zuatmi khi zu den an seh la duh lo. Uico khi na zuatmi khaini tu an seh la. Kuak zong a zu duh lo. Zuding pa khaini hmawmmi kuak zumi cu kan ka fihnung tuk a rim khi luak chuak. Phundang in uico hmanh kan tluk lo. Ṭha tein tuak. Kuak zu dingmi na si ahcun na fale cu zu an ding te lai. Ruat. Fale dawt timi cu thianghlim tein um piak. An ca zohchun awk tlak tein nun piak cucu fale ca thluachuah. Fale dawt tuk ṭung kuak zuk khai ni hmawm hei ti bantuk ngah lo. Hi kong tek khan ding tam tuk ka nei. Nun tampi kan cawng hna lai mu. Thinlung a thiangmi tuahsernak a ṭhami Bawipa a lawmhtertu pekchanhnak felte a kalmi hna mi ngaihthiam nun a neimi hna fale kha Bawipa ka fale thluachuah van pe hna ti hechet nawl hau lo. Bawipa nih a rian te na fale cung a ṭuan te ko lai. Na fale cung i Pathian rian khi nangmah nih va, va, va chawk an i ṭuan tim duh hlah. Na ti kho hlei lai lo cu. Hi ka fale cu kha bantuk ti cin si lo. Pathian nih na fale kha an thluak an body a control hna lo. A man tuah kho lai lo nangmah nih. Mirang holh men kan thiam lo hi kan ni pawl. Nan ni pawl mu. Kha biadang ah ka pial lengmang van kai thiam law. Ah Pathian thlarau kan lung chungah chiah cangmi kha lungput ṭhalo zong neihter lo ding mu Jesuh a ti van toih eh, kuak zu toih ding si lo cu tuak lo thluachuah rel zia kan thiam khawh lo ning hi mu khatluk i laitlang a sifakmi lung khua eh zikdai khuaring tlang ka theih ka lung cu keimah zong mi sifak tuk si aw a cui dollar mui man a hmu bal lomi dollar bawipa nih a van kan pek i cu dollar cu kuak ai cawk ngam i cu Pathian thluachuah kuak i khulu me a zu ngam mi cu ah khuaruahhar ngai si Pathian pekmi dollar lai lei sifak ca zong i sian ṭung lo i khaini ai cawk i khaini hmawmnak i a hmang ngammi dollar khaini thleng ngammi zu i thleng ngammi Lai miphun hi zei thluachuah man hmu lo dingmi atu in nan hmuhmi hmanh i ṭha tein tuak zum lo tu hela tla la timi nangmah na an rum deuh a caan ahcun ka ti cu cheura cheu zong ṭha te pek lo pian zong pian thar ngai ngai lo mu khi a piang thar bantuk thar lo bantuk i Pathian zong duh lo credit i khon i khon i tangka khon khon in cawk i thla kan camnak Pathian nih a kan leh le in thluachuah kan co kha bantuk Pathian thluachuah si lo nangmah nak in zum lo ti hel ta ding an rum deuh na thei lo maw thi deng i ei lo it lo i na ṭuan man so pei si ko cu zum lo tu zong nan co ve pei si ko cu ka ti hna ka ti mi hna tam pah cu Pathian thluachuah tak kan ra lo inn lo ṭha motor tom tom ra lo toidor ngaihthiam nun thianhlim mu tangka cawk khawh si lo a sunglawi mah ka khin thluachuah vialte im dih taksa damnak thinlung fale thluachuah vialte im dih Pathian thluachuah taktak hi vancung i a ṭummi thluachuah hi ti a thiang mi cungah dawtnak a ngei mi lungfahter a duh lo phorhlawtnak ai tel chih lo hi cu a thuh tuk caah ah na ti ning bantuk si kho lo timi nan um ko lai Pathian cu ka duh tuk caah ka theih ve kha nan nannih cu Pathian mithiang si awkah Nannih cu Pathian mithiang si awkah kawh nan si i Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin Pathian ta nan si cang ti si. Korin kuat khat a ngan pakhat me pahnih ah nannih cu duh paoh i um dingah ti lo Pathian caah mithiang si dingah kawh nan si cang ee. Amah Jesuh he nan i pehtlaih cang caah nannih cu nanmah ta sin nan si ti lo amah Pathian ta nan si ti. Pathian ta simi nih cun vawlei cungah hin Pathian duhning tein kan tlong leng lai ti si. Nan dihlak in nan pum uk kha nan thiam awk a si ti. Hika Pathian umnak hi a uk nan thiam awk si ee ti. Nan pum cu zeiti nan thianter awk le nan upat awk a si ti. Thessalon kuat khat a ngan pali hme pali ah nan dihlak in Pathian dawtmi fale vialte nan pum uk kha nan thiam lai. Tirawl ei ṭha nan thiam hau ti si. Thinlung man ning phunphun nan cawng lai, nan pum i uk zia nan thiam lai tiah ti. Mah pum rumro hmanh a daw kho lomi cu zeitin dah kan si khawh lai? Nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk si ti. Rawl ṭhalo kha nan pum hi rawl ṭam nawn te nan um ahcun ti tampi nan din ahcun nan thianter lengmang ko lai cu. Keimah hi barbecue te hna in kan dangh tawn. Cun rawl te hna ka hrawn tikah ka eimi kha ka tuak. Ah, tuzan le barbecue ka eimi a tam deuh. Ka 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 pawchung an lut lai rian an ṭuan dih lai i kan kum upa pa cuahmah cang i zawtnak an chuak lai ti ka theih tikah zeidah ka tuah? Hotel te hna kan um caah dawr ah khin American chung thli cu ṭha tuk. Ka cawk i ka chuahter ṭhan dih. Zeiruangah ka pum chung rian ṭuan manh hna hlah seh ti ka duh. Khi tiang khin kan pum kha a uk zia kan thiam hau. Bet ṭhalo chim ding a chuah zong Bawipa nih duh lo ti i sum ve hau ti si. Matakhan thianter ti si. Atu ah hin vancung pennak a pemmi hna cu thinlung hnawm kan celh lo. Mi huat kan celh lo. Bet ṭhalo mi minung kan si caah chim sual ko lai. Asinain a kan ṭem kan i nuam ti lo. Cun motor hnawm zong kan celh lo. Cuzia siri angki hnawm zong kan celh lo. Fale hnawm zong kan celh lo. Innchung hnawm zong kan celh lo. Nan mai ka dir ko nan aw inn i ka lawi tikah khan a ngeih a nuam lai lo nain zei ka ti lai rak i cawn cio ti ka duhmi cu ka fapa Steven hna hi keimah nak a sang deuh kum 12 lawng kum 13 si san khan asinain ka fa na kitin chuah ka ti a lianpi kan i kup kan i hnam kho rih a ke chu a ketin ka riam dih a kut tin ka riam a lu ka meh dih kan nu zong ka dawt tuk caah ka dawt na ke chuah a ka tin ka riam dih na kut a kut tin ka riam kan ek in vialte ka ṭawl dih kheng ṭawl tu ka si ko Zeruangah nun cawng pengmi ka si cu. Innchungkhar kha lu bik cu sal sinak nih thim lai ti cu. Matakhan cun rawl te hna zong kha kan nu nih a tim paoh kha ei ve. A si kho si law kum khat ah voi khat tal hi cu ni sarih rawl camnak te nei kho ve lo or ni nga tal mu. Ni sarih cung te hna rawl nu la cun na pawpi kha ai tong deng bang la na kut zong an fa dih cang la cu. Ma tikah cun Na eimi vialte khan na kut dong an phan dih, na sam deng an phan kha an ṭum an ṭum an ṭum an ṭum na paw kha a si ko ahcun na chung kha i then hmasa law mu chung thlichi te hna ka ding law i then hmasa law an ṭum an ṭum an ṭum i kaan pawpi an fon dih hi. Mah tikah khan ti tampi na din tikah khan zunpi zunte an chuak dih zawtnak chia vialte tam tuk an chuak. Nithum ro kan pa van amung zong nih kan cawnpiak tawn bantuk khan nithum rawl ulhnak nih hin gastric te hna a thenh dih. Le nisri cung te hna hi cu zawtnak tam tuk a dam. Thinlung a no ṭhan cu. Nizan ah ka chim bantukin thikai an thikai mi kha a dam lai. Cholesterol a sang tukmi kha a dam lai. Kei zong Australia nikum 19 ah khan Bawipa zaangfahnak thawn voi thum an ka sawm i nazi 18 20 dengmang a har bak kal zong mu. Rawl ei ah khan chikan nei lo deuh in ka va ei sual i rawl hawn kan kawh tuk tikah zanlei rawl ka ei lo timi kha chim ka philh hna i he nikhat ah inn nga hna ka kal tikah cun tlawmte tal nei lo cu ṭha lo ti ma kha pelte ka ei ka ti ko zong khan mu ai cawh ai ve tikah cun cholesterol ka rak nei. Cucu Pathian Pathian mi hman pakhat ci cholesterol nei cu a si kho lo ka ti. Rawl ka ul lai ka ti ulnak caan ka nei ti lo. Kawlram ah ka va tlung i lungnuam lo ngai khin Kawlram ka va tlung. Ka hong kir bakin ni sarih rawl ka ul i ni sarih kai din bakah ka cholesterol cu van ka check ṭhan ti tikah zei zawtnak hmanh na nei ti lo ti ko. Cu tluk cun rawl cu mi ṭha. Pum damnak ca ding ah a ṭha tuk thlarau cu thlarau si mu. Thlarau ca cun number one si cu mu. Cucaah health zahan ah ka chim bantuk khan mirang pawl zong hi rawl ul lengmang ve cu. Ani cu thlarau le lo tuak lo. Ciamai ca si cu. Na pawpi a busy tuk mi hi ai din ti si cu. Tikah khan a pawngkam hrawnghrang i rianṭuannak tinh loin um pengmi na pawpi nih a tuahmi kha rianṭuan hram a thok cang ti. Cu tluk cu rawl hi ṭha. Kha ruang khan kan nih pawl he kan tar tiang rawl kan ul peng ko la cu. Vei ah Thlualam khua khin ram hnin nu kan ti le mu uk nawl nawl uk nu kan ti le tar si. Le kan khua si le ka nu khua si le ka va kal. Ka fa sazavan ram uk nih rawl thlacamnak kong a chimmi ka ka ngaih le rawl ka ul ve ti. Zeitin na ul hong ka chim tuah ka ti le. Cu ka chim hlan deuh te ah kuak phiatnak, zu phiatnak, khaini phiatnak, cun Pathian bia tam tuk na theihmi rian an ṭuan lo, a uak lo, na hman khawh lomi hi rawl ulh camnak nih a cawlcanghter khawh dih hna. Zu teinak zong a ṭha bik, kuak phiatnak zong a ṭha bik, thinlung a puarhrangmi thlaknak zong a ṭha bik, zawtnak damnak zong a ṭha bik. A zeng bakmi kha, a cawl kho lomi kha hi bantuk cu thlacamnak le rawl ulhnak lawng nih a damter khawh. Zeidang nih cun damter kho lo tiah Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiak. Mizeng khuachi ṭhawlnak ding ah mu. Le uknawl nu cu kum 80 hrawnghrang reng lo si, tar nu si cu, ṭheng ṭhun ai ṭhutmi si aw. Beri beri zawtnak ka nei ti le mah cu zei si ka thei ve lo. An dam kho lo ti Thantlang dak nih hin Lin le pa zong nih dam kho lo ti. A ka ṭem ṭawn tuk cun ka fale le America ah a zu dingmi hna an um le ka va thi zong ah zei hme poi tiin ka fale ca siseh ka beri beri zawtnak damnak ca ding a ti le ni kua bak rawl kul ti cu a cutar hi ti ti kal mi nih cun a cheu cu kan upa cang le ti an i sonhter sawh cu si lo. Ani kuanak ka dong ah ni hra ti maw ni kua ti ka van dong ah hin ti ka kal kho ti lo le zunzun zong ah hruai ka hau cang ti. Ti ka van ding, ti kuluk te ka van ei le beri beri zawtnak an choi dih, an dam dih ti cu. Hong ka zo lo ka fa ka dam khawh ning ti cu. Asi e, ka pi thluachuah na co tuk e. Hihi pei mi kan cawnpiak lengmang hna cu ka ti cu kha. Cucaah nan nih zong mu rawl ul hi ni tam tuk ul cu kei cu kan forh hna lo. Pathian rian nan ṭuan lo ding. Ruang rian ṭuannak ram si. Rawl ul nai tim ahcun a thiam mi na hal hna hau cu. Habo na kan chawnh khawh. Cu lo cun rawl ul cem timi cu damnak thluachuah munak timi na thiam lo cun zawtnak, zennak, fahnak, thihnak ai cang kho. Ka zong ka tampi cawn ding um. Le ka hlan hong mi pi tampi nan in cawnpiak ko hna lai ca khan rawl ul cemnak kha cu a jing ti lai cawn pa ul pa khan ṭha ding si. Khual ka tlawnnak ah khin a cheu cu ni sarih te hna ka cawnpiak hna tikah a donghnak lai ni thum hrawng kan rawl cam ka challenge tawn hna cu. Kha thaizing rawl kan ul lai ka van ti cu. Keimah hmai kha lo ai thawh na ul a duh ngai nan rak ul thiam lo na va le upa ṭha ṭha rawl nemam cu thlacam an huam lomi kha an i thawh a thlachuan co khon in khur si. An i lawm taktak. Pakhat pa pengthong kan timi hna nih cun kan naupa mu Canada Za chum nang hi phun dang na si ti. Khrihfa pa zong na kan cawnpiak, pastor zong ai lawm, kan i lawm dih. Zeiti me si ti le oh pastor he pe lam neih tein kan um peng cu, cun Khrihfa pa cu tu tiang pe ka ṭuan peng cu ka ti le mu. Salai ai ti le saza van mu khong le rawl thlam kan ṭawn piak le a ṭhat khawh ning kan ti ca in vairang zat kan i ṭial le a kal le kan ul lai sai lo ti. Nang hi na hong le na kan cawn piak le ul col ding na van kan vei le ah kan i rel hlam kan ul viak le ṭhat khawh ning ti. Ka kalnak kiban kulpi hna cu atu cu ka ba cang le ka tuah kho lo ngai. A caan ah kulpi thluahmah hna le mu duh Europe ram hna cun ti crusade ka tuahnak phung kulpi hna cu kha khan keimah zong kul chih ve ka au peng phone ka rak ba tuk. Le atu belte kha ai kan Senthang Dallas Senthang Khrihfabu kha mu zarh hnih chung an Khrihfabu crusade kan tuah. Bawipa nih rian a ṭuan. Atu kha an nubu pawl nih ah si kho lo. Tukum theng chung theng tiah November thla ni thum rawl cam na kan tuah piak hau an ti. Aw nan pastor te rak i ceih ko law zeitin dah si ti lai mu ka caan zong ai det khawt tuk le ni thum te lawng cu ta a kal lakah te tenh khawh kan i zuam te ko lai tiah ka ti hna mu. Rawl cam timi cu khuamu ning thar, lungput thar, lawmhnak thar, sining thar neihnak si. A ṭha tuk, ṭha tuk. Amah belte cu voikhat voihnih lawng si ve lo cu ul lengmang hau i cu aw. A chia cu kan chim le a ngeih zian thiam le siapa ka rak ul ve ko na zeitin ka um lo en ti cu. Voi chan ul ti voikhat te ti cu. Voikhat te ul mi le voi nga voi ruk ul mi cu ai lo la lo cu. Kha. Okay. Caan ko rih, caan ko rih. Pum i thennak ca dingah zawtnak damnak ca dingah a ṭha tuk. Ka chim bantuk khan ti pastor pahnih um le rawl ul mi le ul lomi ni dang bak. A piangtharmi pahnih kan um le rawl ul le ul lo kan i dang bak. Evangelist pahnih kan um lai i rawl ul mi le ul lomi kan i dang hrim lai. Chim thiam ti cun an thiam dih lai. Minung nunnak rianṭuantu le mi zawdamtertu le mi thlentertu le vancung pennak tu cu khuaruahhar simi cu kan um lio nakin kan kal hnu a rak karh deuh. An nun ai remh cuahmah khuaruahhar si. Mi inn kan lamta manh mi khi Bawipa nih zoh duh lo. Eh salah zoh sawh duh lo. Kan kal kan um lio ah America le tuah caan um ko nain kan kal hnu ah thluachuah an co deuh. Khuaruahhar vancung pennak cu an ṭam ci bantuk si te. Thil nu bantuk si ti cu a karhmi si te. Ha a ti ṭhanmi cu Pathian biakinn nan si kha nan i hngalh i Pathian thlarau nan chung zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrim cu cu a biakinn cu nan si ti. A cheu nih hi Pathian biakinn hi na hrawh ahcun hell na tla lai ti an ti kei kha bantuk ka kalpi lomi cu tin si. A piangthar ciami kha sualnak tuah tikah hell tlak ṭhan si lo i nun lio ah zun si ti kei cu ka kalpi mi si. Cucaah Korin kuat khat a ngan pathum he paruk ah hin Pathian biakinn si kha nan i hngalh cang caah cawnpiaktu nih in cawnpiak hna Bible in te si caah cu Pathian biakinn cu rawl ṭhalo ti ṭhalo na pek lengmang ahcun mi piangthar mi chantawi thi lai ah fale nih a kumkum i congh haumi thitum nei thikai nei mi chantawi na si lai. Zeicah Pathian biakinn kha na dawt lo caah zohkhenh an fialmi ṭha tein na zohkhenh lo caah nawl ngai lomi hna covo na co lai ti si. Asinain a piangthar ṭung i ralring te mi cu chantling khitkhet na nung lai. Na, na thih tikah mitchim bu tein Bawipa na nunnak an lak te lai. Na nun chung i na nun a thianghlim mi hna le na tuanbia ṭialmi vialte kha na thi ni ah phozar nan te lai. Ee, ngaihthiam nun nei tuk, toidor nun nei tuk. Rawl ei te din ai ralring tuk, pekchanh nun nei tuk, a fel tuk. Mi chon biak a thiam tuk. An fale thluachuah an hmu kan timi khi an hmuh hrim awk si. Hngar awk an ṭha lo. Anmah pei dinnak ti bantuk an luang cu ani kha kan Khrihfabu rak um hlah selaw zeitindah a si khawh hnga timi kan si lai nan si lai cu. Kei cu cu ka duh bakmi si, ka kawl bakmi. Kan van thi ni ah hin ruak cungah hin Pathian sunparnak a lang te lai i vawlei cung i tuanbia nan ṭha nan ṭialmi vialte kha phozar um te lai. Khoidang kal lai? Pa Pathian sinah kan kal lai. Kei cu ka duh taktak. Salm 128 ti hna kha mu. Ah, cu bantuk thil ken fialmi a rian biapi bik cu a bawipa sin i zumh awk tlak te um kha si ti. Hi Bible cu nan theih bantukin mu ah kha bantuk si loin keimah nih phundang deuh in ka chim si ahcun Korin kuat khat a ngan pali a hme pahnih ahcun zeidah a kan fial? Pathian nih amah umnak biakinn hi zohkhenh dingah fialmi kan si caah cu bantuk zohkhenh fialmi a rian biapi bik cu Pathian biakinn kha ṭha te fel te zohkhenh kha si ee tiah a ti. Phundang ka chim si ahcun innchungkhar kar ah pa bik kha Khrihfabu asala nupi le fale zohkhenh kha Bawipa nih kan fial. Kannih kan rian biapi bik cu kan nupi le kan fale zohkhenh kha kanmah duh paoh si loin Bible le Thlarau ṭhenpi Pathian duh ning in zohkhenh kha si ti si. Pastor le Khrihfa pa ka chim si ahcun kanmah nih a ṭha ti ning si loin thlarau le biatak in kan nuncan kan ziaza hi member nih i zohchun hna seh ti bakin dingfel tein Pathian duh ning in zohkhenh kha ti si. Rianṭuannak ah kan chim si ahcun boat te lawmhter ding kha kan i zuam ding company ṭhanchonak ti si. Kha bantukin ka zawn ah chim duhmi cu kan pum Pathian bia kan simi kha rawl ei ti din zong ṭha tein thinlung zong ṭha tein ningcang thianghlim tein tuah ding a si ti. Vancung pennak pemi hnawmh kan rem lo ka ti kha. Hmun tampi ka chim tawn i a ngaimi zong nan um lai. Australia, Osiko, Osiko. Adelaide, Adelaide ah kan naupa pakhat cu mu rawl hrawn a ka kawh. A nu le nih an ka kawh i amah nih rak ka don. Mi ngakchia te si ko mi milian pi si le a motor khi a a ṭhing ngaimi si. A ṭhing ngaimi si le thiang tuk in a ṭawl. A cung a thian khung hi a rim a ṭhami kha tuah. A ṭei dih, a leng zong ṭei dih cu. Ai ka nau, na motor cu ka duh bak si, hi bantuk bak ka motor ka tuah peng ve ka ti cu. Na phung chimmi kha rak nei i nangmah cit ding motor si ni hnih chung ka thianh ti cu. Vancung atu he nan nih nan motor hna hnawm ngai hi aw. Ah, amin ka chim la lo, khual ka tlawn na ka chat chiam mi pa motor hna cu kai cit ngam lo. Ka ṭhutnak ding ah khin puan khi a lak la chia le cu hmanh cu ka net la ka ti an ka thling za he. A van mong le AC chu le a khu bak ni ti bak ni. Nai ah Sia Thawng Ling te Khrihfabu crusade ka tuah hoi le mifel cu nan motor chung zaw doi thei ko cu ka van ti tikah cu ah an nupa pawl an ni leng kan ning zak tuk kan motor na zoh na zoh la lo ti si ko zan ah hong ka leng tawn cu an nu upa pawl kha mu khata kan si atu Australia zong khan uling noling nupi kha kipcuai kha ka nupi u si mu ani cu thlacam tuk vancung pennak pem lo le si ma ka kha an umnak phat khan Melbourne ah crusade tuah ka va zuang i lawi lei ah khan cun anmah phat khan American hong zuang ding si cang mah tikah cun an motor ka thenh ciamam le a fale nih ka nu motor zong na thenh bal tung nu ma tluk tung zero na thenh ti na pa chum pe hong tlung cang la si ani cu motor hnawm mi duh lo cu te amah zong a thian hlim tuk te ti Vancung pennak na pem ahcun mi huat zong na celh la lo. Na chungah rawl thiang lo um zong na celh la lo. Thintawi zong na celh la lo. Thianghlim ti um si ko. Amin hmanh ah Thiang Thlarau. Cu Thiang Thlarau cu kan chungah bawi duh cu. Na ruat bal maw pianthar lawng za lo hi te. Chan sau na duh nun chimh ngai lo tukmi cu kum 40 pa huan cin do din ding luklak hi si tam tuk cang cu tharifa e cui kha bang ya kan fak kan fak ti thlum as ko la cu khata kan kan ralring halai mu kha ah Korin kuat hnihnak a ngan paruk a mel hi ruk ahcun Zeicahtiah Pathian biakinn cu asala zeitindah Pathian biakinn cu lawki mi siasal he aa tlak khawh lai? Zeicahtiah nanmah cu pei a nungmi Pathian biakinn cu nan si cu ti. Korin kuat nih a ngan paruk hme ruk ah. Ziah Khrihfa Pathian Khrih ka chung a ummi Khrih chung kum ve na ti ṭung ahcun Pathian biakinn pei na si cang cu lawki mi hna nih an tuahmi kuak zuk zu din rawl ṭhalo ei le lungput ṭhalo in ai nuam ding na si ti lo. Lawki mi hna an i lawmhnak hmun ah khan ai lawm ding na si ti lo. Pathian biakinn cu pei na si cang cu. Ka mi hna sinah ka umnak inn cu ka sak lai i an sinah ka um lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai tiah an si lai a ti bantuk khan a si taktak. Cun Bawipa nih annih cu nan kaltak hrimhrim hna lai i an sinin nan i ṭhen hrimhrim lai. A thiang lomi kha zeihmanh tawng hlah u law kaan cohlan hna lai ti. Bawipa, Bawipa ti ṭung i lawki mi hna tuahmi i ai tuah peng ve ni ai lawm peng ve mi hna sin khan i ṭhen an sin am hlah. An nawl lam na ai cawn la ti. A thiang lomi tong lo ding kha i zuam kawl Pathian duhmi kawl thinlung thian tuahnak thian biading thianglim te kha i zuam law na chung an ka biakinn thiang cu a fek lai he na chung a rian tuan lai ngaihthiam nun toidor nun neimi hna mu anu na thianglim mi hna innchung kurkhar le pumpak kan nunnak hin Satan pa bawi kho lo a zia thiammi a ṭhalomi sinah Satan a bawi duh tuk Lawki mi tonghthammi a tawng pengmi zumtu sin ah khan vum ve hlah an in chawnh la. An piang thar taktak lo si ko la ka zum lo. Cucaah khan a thiang lomi ka tawng hlah lo nan chungah khan keimah ka um lai kan cohlan hna lai ee. Keimah cu nan pa ka si lai i nannih cu ka fapa le ka fanu le nan si lai tiah lianngan bikmi Bawipa nih ti. Nanmah hmangin Pathian nih rian ka ṭuan lai i Na nun ai dawhmi thawngin na nun a thianhlimmi thawngin pianthar an duh cio lai. Atu cu piangthar mipi pi nih duh kan um ca mi nih kanmah ruangah pianthar an ṭih. Pianthar an ṭih. A thiang lomi tawng lo tein um law tlang cungah tlakmi khua cu nelrawn zong in lang kuar zong in a lang khi bantuk nan si lai ti. Rianṭuannak ah a lang lai. Biakinn ah a lang lai, na nupi na fa sin ah a lang lai. Innchungkhar a lang lai. Atu cu kan ṭhat lonak dah i cawn ti lo cun cawn ding um ṭung lo. Tuak hmanh nan si ve ko la cu. Keimah zong ka rak si ve cu hlan ah cun. Kanmah ruang mi nih pianthar an ṭih bak cu. Zeitlang cung tlak tlakmi khua nih mam cu. A hi bantuk pianthar si ding ahcun ka duh lo ti cu. Ah. Cucaah atu thawk in hi vawleicung i nan nun chung cu amah minung duhnak kha si loin Pathian duhnak tu kha i ukter cang u ti. Peter kuat khat a ngan pali hme pahnih ah. Cucaah tu chun ni thawk in thawngṭha bia ai hrawmmi hna le Facebook online ngaimi vialte nih Khrihfa ṭha ka si ai timi nih cun hi vawlei cung i kan nun chung cu amah sin i a tak i kan phak hlan kha minung duhnak si ti loin Pathian duhnak tu kha i ukter cang u ti. Cun a cheu nih an i thawh ṭhan i rawl cu paw ca a si, paw cu rawl ca a si an ti. A si taktak. Sihmanhsehlaw Pathian nih a donghter veve hna lai. Minung pum i sualnak tuahnak dingah hman ding si lo, Bawipa rianṭuannak ca tu hman ding a si ti. Korin kuat khat a ngan paruk mi 13 ah. Kha hika zong ah chim ṭhanmi cu zei si? Ok, cum ko seh. Cucaah thi a hmangmi nan pum kha sualnak nih uk ti hlah sehlaw pum saduhnak kha i zulhter ti hlah u ti. Roma ngan paruk a hme hlei ah. Cucaah mi piangthar hna thi a hmangmi nan pum hi rawl ṭhalo ti ṭhalo ke a ṭha lomi pe ti hlah u, a ṭhami pek kha zuam cang u. Sualnak nih uk ti hlah seh. Hi vawlei pum saduhnak nih i zulhter ti hlah seh. Hleithumnak ah cun nan pum a zeihmanh kha thil ṭhalo tuahnak ding caah sualnak kha pe hlah u, zeicah Pathian ta Pathian biak na si. Nan pum a zeihmanh kha sualnak tuahnak dingah pe ti hlah u. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah i pe u law dinnak tuahnak ca dingah nan pum cu a ning pin pe u ti. Nan pum cu Bawipa ta a si caah sualnak Satan lomnak ca ding a mang hlah. Jesuh thihnak ah ka thi, a thawhṭhannak ka tho ṭhan tiah zummi nan si cang caah nan pum cu vainam i lek zongah bistol ka zongah nan chung thlarau cu Pa Pathian sin a kal ding a si caah a tho ṭhanmi nan si caah hi vawlei taksa nan nun chung hi nan chungah Thiang Thlarau um caah Pathian biakinn a si caah sualnak tuahnak ding nan pum nan kut nan mit mang lo. Dinnak tuahnak ca dingah amah Pathian sunparnak ca ding hmang u ti. Rak tuah, rak tuah, rak tuah, rak tuah. Thluachuah na hmu lai cu. Mi tampi cu thluachuah kan timi tangka tomtom lawng kan rel cu a si lo. Ngandam te hna, motor te hna pah lo te mong, ngaihthiam nun te hna, khupbil nun sining lungtlin te hna mu kha. Nun thianhlim te hna. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu ni 20 ni kha rawl 20 lio khan buhfang pakhat ka nupi um lo ka fale um lo buhfang pakhat te khi Bawipa nih ka hmuhter cu lamhla pi ah khin tuang ah khin ka fa ei na duh maw na hmuhmi khi na zohmi khi ti cu zeidah na hmuh ti buhfang ka hmuh Bawipa ka ti ei na duh maw ti le Bawipa ei ka duh lo nangmah kan duh ka ti kan duh deuh ka ti kan chimh lai ti na kalnak paoh na chim lai ti le ka chim lonak zong tampi philh sual ve tawn cu mu. Minung nih thluachuah an timi hi le Pathian nih thluachuah timi ai dang ti. An thawn chuah khawh rong lawmnak bia chim lo ti cu. Buhfang pakhat aman na tuak bal maw ti Bawipa ho nih dah buhfang pakhat aman tuak bal? Ka ṭap thluahmah. Buhfang pakhat hi hnawm ah an hlonh sawh ti cu. A petu hna Pathian an ka hmaizah lo ti. Buhfang pakhat hi ṭha tein a kilven zia thiam hna selaw, daw cikcek hna selaw, keimah sin a lawmnak bia chim hna selaw, thluachuah a lian pipi ka pek hna hnga ti cu. Annih cu tangka tomtom lawng thluachuah an rel ti cu. Cu hnu te cun kan nu kha ka timi cu ka dawt, buh na hlonh ti lai lo. Rawk lo ding in na tuah lai. Ai rawkmi cu kan hlonh ding si ko nain ai rawk lomi tihang zong na hlonh ti lai lo. Bawipa nih a ka cawnpiak cang ee. Rawl ul tukmi cu thluachuah rel zin thiam cu. Rawl na ul tuk ahcun na ul lio ah khin rawl na ul lo lio i rawl a thaw bak lo na timi khi na duh tuk la. Khi bantuk kal cu. Khat khan Bawipa nih a ka cawnpiak i thluachuah tu cu rel ziak thiam tuk cang. Mu ka samfang zohkhenh ning zong ka thiam, ka kutdong zohkhenh ning thiam. Pathian thluachuah kha a hme te rel thiammi cu a lianpi thluachuah an pek hna lai. Thil hmete ah zumh awk tlak lo nan si ahcun thil lianngan zongah zumh awk nan tlak lai lo ti. Luk a ngan hlei khat a me pakuan hlei li thum hlei li mu. Mah kha kan cawn ṭhan te lai caan ahcun. Kha midang he rem i zuam u. Okay, okay, um tari. Nannih cu keimah sunpan ke nannih cu keimah salah annih cu keimah mi an si keimah sunparnak petu dingah ka sermi hna an si tiah Israel mi Bawipa nih ti hna cu. Isaiah 43 relak pasarih ah annih cu keimah mi an si keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si ee tiah ti. Cun hika zong ah midang he rem i zuam u law nunnak thiang in nun i zuam u ti. Zeicahtiah nunnak thiang a ngei lomi ngei loin ahohmanh nih Pathian an hmu kho lo ti. Hebrew an 12 hme 14 ah nunnak thiang a ngei lomi nih cun ahohmanh nih Pathian kha an hmu kho lo ti. Mah hi van sermon ah saupi ding a si caah hi cu van ka chiah piak ta ko law a caan um ahcun kan chim ṭhan te lai. Hika van chim ka duh deuhmi tu cu midang he rem i rem kha nan i zuam khawh chung i zuam u tiah Hebrew an 12 a hme 14 kan cawnpiak. Khuaring tlang le khuaring tlang ti maw thlualam le thlualam ti lo. Mi piangthar na si caah nan Khrihfabu chim ko si. Aho te in chungkhur khar he paoh ai rem ding kha nan i zuam lai ti na ṭhibu nih thiam lai ti lo. I rem ding kha nan i zuam lai. Na pianthar zong ah na ti khawh lai lo caah nai zuam lai ti si. Hote chung he paoh i rem ding nan i zuam lai. Nan Khrihfabu khin Zophei, Khuaring tlang, Hakha, Thlantlang mi e hi um law. Mi e le mi e ti si lo. Nan za te rem ding nan i zuam lai e. Kha hika zawn ah a donghnak lei ah mu caan kha a van dih pah cang i mu. Hika zawn zong kan hmuh ṭhanmi cu ka dawtmi ka hawile hna. Hmm. Chikat te mu. Okay, si ko seh ka ka van chim tak lai. Biathlam a ngan 22 meli ni ah kan hmuhmi cu ngai hmanh ka ra zau lai mikip nih an rian ṭuan ning cio ah pek awkah ka laksawng cu ka rak i put lai. Kei cu Alfa le Omega ka si, a hmasa bik le a hmanung bik, a hramthawknak le a donghnak ka si. An puan kha thiang tein a sui. Nunnak thingkung theitlai ei khawhnak nawl le khuapi chung luh khawhnak nawl a ngeimi cu lunglawmmi an si. An puan kha thiang tein a sumi timi ka uar ngai. Ka uar tuk. Na thinlung i suk dih hau. Na tuahsernak suk a hau, na thlarau nih suk dih hau ti si. Zeitindah kan i suk lai? Thlacamnak in, ruah pengnak in, tuaktan pengnak in, thiang thlarau bawmhalnak in. Kan tlaimi a ṭhalomi vialte thlak, thlawh, thenh kan i zuam lai ti si. Nun cawn timi si fang cu. Maka ka vawlei cungah hin mi tampi nih co khawh lomi cotu taksa thinlung thlarau dammi pakhat. Hika zawn ah theiher ngaimi pakhat chim ka duhmi cu zumtu hna kan thi hnu ah hmun thum ah kan um te lai ti si. Hohmanh kan cawnpiak lo caah van chim tikah hin an duh nai sai lai lo ti ka theih. Bawipa nih chim a za dih lo caah ka chim ter rih lo, ka chim caan phan te lai. Rawl a ul pengmi sualnak a huami, a neihmi vialte Bawipa ca siangmi, vawlei ah pennak chungah ni bantuk a ceumi hna umnak ai dang te lai. A piangthar nain nu i a tlumi, tangka kong dinfelnak nei lomi, duhpaoh tlongmi kha Khuidah an kal lai? Hacang rialnak le muinak an um ti lai ti. Hell si lai lo ti. A cheu a karlak kha Jerusalem khua thiang a lut lo a yeih tangah thingkung a yeih a deslap bantuk ah khin an um lai ti si. Mah hi kong hi naka cawn nih chim thiam ngai. Kei kha Bawipa nih a ka pe ve nain chim a ka fial rih lo. Culo ahcun pianthar hnu ah pe duh um pianthar hnu duh paoh ummi le sual zong a hua bakmi rawl ul pengmi le thlarau tlau ril cawk lo tlaimi le kan pa Billy Graham te hna tuak ca nu pakhat det hle ka kai tikah amah zong lu duh lo nu pakhat he lawng hmai ton um duh lo. Hillary Clinton nih ton kaan duh ka straight ka rit tuk a va kong ah khan mu an rak buai tuk kha. Clinton nih nu ai duh kha aw ton kaan duh thla na ka cam piak lai ti. Hotel ka hlan lai kan i tong lai ti si kan tong kho lai lo. Pathian mai ka chuah tikah na thiang bak timi si ka duh caah nu pakhat he lawng hmai ton biaruah ka duh lo ti cu. A cu bantuk minung le ka piangthar ti sawi thlacam an huam lomi le dupa ummi ngai kan umnak ai khah ding ahcun a fair hnga maw? Ka zum lo. Vancung kai mi hrim nih hin zumtu hmun ka dah an um viar ti an chim bal lo. Kan umnak ai dang ti la ti cu. Hacang rial le muihnak hi ka va kal bal cu. Ah, keimah kalnak ding ah ka rel le ka lungre thei khawh ning ka thi deng mang. Lai lei lungmot timi khi lungmot khi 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 lungpang kim le a kua lo cu maka khi a kalak te kuami khi fa tete khi bak khin ka thlarau ka lut ko cu ka va lu di ma ka va chuah ba khan A mui ning a muimi vulei cu si ve ko eh. A mui taktak a mui taktak. Mi vialte hi khuari bantuk khi a um i an ṭih. Ceunak hmuh an duh tuk mui lakah cun khi aw ka theimi ahcun mu a ka nenh lai khi a ka ril lai khi ti bantuk in au thong ka theih ko cu. Vancung ah khin arfi bantuk arfi khi bantuk ka rel ko a ceumi ti pakhat um le ti. Cu ka a muimi vialte minung a rel cawk lo cu hmuh an duh dih. Cu chungah cun ka va lut cu hell si lo ka kha. Keimah kalnak ding ah ka rel le ka ṭih tuk a thaizing a thla. Bawipa zeidah sullam hi kan zi ruang ka kal lai maw ka ti cu. Na kal lai lo ti. Mah hi zumtu tampi ka han um ti la hell si lo ti cu. Evangelist hna nu mi nupi hna pahnih le pathum ipi hmang min kuluma. Khi pawl kalnak ding le Billy Graham te pawl hna kalnak ding ai khat kho lai lo ka zum lo. Na tuak bal maw? A cheu cu khamnak ka co cang za ti le an du pon um cho. Kei nih ka timi cu eh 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 Bible na pem lo tai tin ko. Na kalnak ding ai lang ai dang lai hi. Mui lak ah na kal ti lai hi mu. Hi hi rawl ka ul lai Bawipa nih chim a ka ti tu ka chim ti lai. Cu lo ahcun pian than hnu ah pei dupa um min tam tuk cu. Ai khat lai lo kha. Cucaah a puan thiang te a sum i zoh ca Billy Graham khi zeiruang ah dah hi tluk tluk in na cawnpiaknak hi hawi cawnpiak mi te si ko tung hi tluk tluk in minung an i thlen le YouTube zohnak zong vialte minung thlen te zeidah tuah a khup ai hlim a khup hi zawng tuk khek bantuk an dam a dak dih tlak rawh cung te na thla cam ti si cu zungki chuni le tuak me nikhat ah nazi panga na thla cam cu cu ruang na min than tuk cu South Africa vialte minak pawl minthang pawl khi ni 50 ni 40 rawl mi lawng te si dih. America minthang vialte rawl mi lawng te si dih. Bible vialte zo ca. Cu mu. A cu rawl sam hna do cu mu. An thei lo ca khan si ko seh pui lo. Kan do hna lai lo. Mu kha sia cun hika hin a timi cu sihmanhsehlaw uico bantuk a simi hna le ti ei thiam mi hna le hurduh cuai mi hna le lainawng mi hna le siasal bia mi hna le ti hika chung an ni tel lai lo ni tel lai lo. Tuahnak in siseh, bia in siseh, tuahnak in siseh, lih chim lengmang mi hna kha cu ti. Tuahnak in ai palh pengmi, Pathian duh lomi tuah pengmi hna le chimnak in a hmaan lomi a chim pengmi mu Pathian duh lomi chim pengmi pawl kha zeiti? Khuapi leng ah an um lai ti. Khuapi leng ah. Jerusalem in chung ah ti lo khuapi leng ah an um lai ti. Hell si ti lo. A cheu nih cun hitin an ti, vawlei cungah hin harsa lengmang nan nung lai ti. Dan hi kan khuapi leng ah ti ko. Ti ko. Keimah cu Jesuh Khrih eh, keimah Jesuh nih Khrihfabu chung i a ummi hna nannih sin i nannih sinah hi bia thanh awkah ka vancungmi ka run thlah. Kei cu David tefa ka si, kei cu Daryl arfi ka si. Hodah si? Jesuh. Jesuh nih hi thawng chim dingah hin biathlam a donghnak a ngan 22 a me hlei nin tanglei kan hmuh. A donghnak ah Korin kuat nih a ngan pasarih a me pakhat ah ka dawtmi ka hawile hna hi biakamnak vialte hi kanmah peipek kan si cu Nun thianhlim, hmuhning thianhlim, dinnak biading vialte luanter. Nan pum dawt zohkhenh. A min man ah Thiang Thlarau, Thiang Thlarau umnak dingah thiang te um. Lenglei chunglei khol dih timi hna hi kanmah pei hi nawlbia vialte mi piangthar pek kan si cu zum lo tu pek kan si lo ti. Cucaah pum siseh, thlarau siseh, a thurhnawmtertu paohpaoh kha i then u si law ti rawl ṭhalo ei lo thlarau thurhnawmtertu lungput ṭhalo tuahsernak ṭhalo vialte kha i su si i then u si zeitindah kan suk lai rawl cemnak in ruah pengnak in Pathian pennak kawlnak in Bawipa nih duh lo timi kha kan nge ṭhalo mi cik hlonhnak in Kan pum a thurhnawmtertu vialte kan i thenh dih hna lai. Kan thlarau thurhnawmtertu paoh kan i thenh si law amah ṭih bu tein um hna u sih ti. Thianghlim tein nungcang sih. Cuti kan tuah cun zeitindah si lai? Kan fanu kan fapa thluachuah Bawipa nih pek hna lai. Na taksa nih damnak hmuh lai, na thlarau nih damnak hmuh lai. Na thinlung an dam lai. Na chan a sau lai, zawtnak na nei lai lo. Mi piangthar, mi ngandam, mi chansau a si lai. Bawipa Pathian nih a kan dawt tuk caah Pathian dawtmi Khrihfabu LCC Khrihfabu a kan dawt caah an dawt hna caah pianthar tiang lawng za hrimhrim ralring tein kan pum dawt ding a si timi kha tuzing ah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih tuah hna seh tiah kan duh timi kha biapi deuh in ruat law zeidang vialte zong an pek ṭhiamṭhiam hna lai tiah kan cawnpiak caah thaizing thawk in Pathian duhnak cu kan kawl cang lai i kan co bal lomi thluachuahnak kan co cang lai. Tuzing caan ah Pathian nih Facebook online hi Pathian Fapa mui a hmutu hna le aw theitu vialte hna le Pathian dawtmi Khrihfabu nan zate kan zate ca ai rawk kho ti lomi thluachuahnak Bawipa nih kan pek piak selaw amah sunparnak ca si ko seh.